Кыайтары кыһыыта, олох кыайтарыытын кытта сөпсөспөккө олорор. Обратка! Хорош! Өрө көтөҕөн таһаарда. Өйгүнэн, интеллеккинэн кыайаҕын. Эйиэхэ күүстээх санаа бар буолуохтаах, ис күүс бар буолуохтаах. Киэбин хотубун. Эрана уолбута өрө баһан таһаарда. Роман Николаев быйылгы түһүлгэ кыайыылааҕа! Дьэ, күндү доҕоттор, ол курдук Роман Михайлович Дмитриев төрөөбүтэ 75 сылыгар ананар түһүлгэ биэриитэ тахсарыгар күүс-көмө буолбут Ситка Гер ЯКТ махталбытын тириэрдиэхпитин баҕарабыт уонна кинилэр атыылыыр точкаларыгар кэлэн турабыт. Красильникова уулусса 2 дроп 36 нүөмэрдээх дьиэтигэр кинилэр бааллар. Ону таһынан чэпчэтиилээх интернет сакааһынан эмиэ үлэлэһэллэр. Бу аллараа тахсыбыт нүөмэргэ билсиҥ уонна сиһилии описание баар ссылканан киирэҥҥит билсиҥ. Оннуттан элбэх киһи кутун-сүрүн туппут, аатырбыт Ситка фирма куркатын кэттибит. Оннуттан бу курканы кэтэн тураммын этиэхпин баҕарабын, Саха сирин сааскы алгыныгар сөрү-сөп түбэһэр. Биһиги сааспыт сүрдээх тыаллаах буолааччыттан уонна тыалы иһигэр киллэрбэт, инчэйбэт материаллаах курка буолар. Билигин иһинээҕитин көрүөхпүт. Бу сүрдээх элбэх сиэптээх, кэнниттэн көрдөрдөхпүнэ бу курдук, оннуттан капюшонун кэттибит даҕаны салгыы бултуур сирбитигэр киирдибит. Дьэ, оттон уонна дурдабытыгар тиийэммит киирэммит олордубут, кус маныыбыт, итии чэй иһэбит, тиэрмэстээх. Онно тоҕол олороммут ыраахтан кус көтөн, хаас көтөн иһэрин көрдүбүт. Маннык аан бараммыт бинокльбуту кустаатыбыт. Ол, биһиэхэ манна бинокль суох эбит. Ол эрээри биһиэхэ манна подарочнай сертификат баар. Ситка гирга 5 тыһыынчаттан 100 тыһыынчаҕа дылы араас сууммаҕа сертификаттары оҥорон биэрэллэр. Онон Ситка гир өҥөтүнэн туһанын. Бу икки өттүгэр рациябын уктан олороммун, доҕотторбун кытта ыраахтан кэпсэтэ олоробун. Онон барда, манан кэллэ диэммит. Онон Эрдэ чөчхол баар эбит. Дьэ, оннуттан бу курдук бултка, алка, айылҕаҕа да кэтэр курка буолбакка манна хара өҥнөөх, араас өҥнөөх чараас ветровкалар, футболкалар, термобелье арааһа баар. Ох, хана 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 хана. Ок, дьэ да манна хаастар диэн көрүппүт олох даҕаны ситка, бейсболката, бэргэһэтэ арааһа барыта турар эбит. Оннуттан күннээҕи олоххо да кэтэргэ үрдээх көстүүлээх бейсболкалар бу көрөн кэбиһиҥ. Оннуттан бу мантан атыылаһаҥҥыт күннээҕи олоххутугар кэтин диэн ыҥырабыт. Оннуттан халкыы кустуур эргээннэрбитинэн баран иһэбит. Ол онно дьэ манна үөрүнэн ыстааннар олороллор эбит диэбит курдук ээ. Онно буллаҕына ыстааннар араастарын кэпсиир эбит буоллахпытына эмиэ оттон ууну киллэрбэт, салгыны киллэрбэт үрдээх үчүгэй материаллаах. Бу курдук бүрүүкэлэр эмиэ бааллар. Оннуттан бу холобура инчэҕэйгэ олордоххуна кылаас сирин томмот. Оннуттан бу мантан кэлэҥҥит талыаххытын сөп эгэлгэ уонна удамыр сыаналаах бүрүүкэлэри. Онно доҕоттор, баҕарыам этэ эһиэхэ ситка таҥаһынан таннаҥҥыт, ситка гиэр өҥөтүнэн туһанаҥҥыт, булка-алка, олоххо-дьаһахха араас таһымнаах түһүлгэлэргэ байанайдаах буолуҥ. Эҕэрдэ Айран YouTube канал көрөөччүлэрэ, саха көҥүл тустуутун сэҥээрэн көрөөччүлэр, Айран устар бөлөҕө Өрөгөй спорт уораҕайыгар улуу убайбыт Роман Михайлович Дмитриев төрөөбүтэ 75 сылыгар ананар онус төгүлүн ыытыллар норуоттар икки ардыларынааҕы көҥүл тустууга түһүлгэни сырдата кэпсии-ипсии кэллибит. Онон бу бириэмэҕэ бу чааска биһи каналбытын кытта бииргэ буолуҥ. Бу биэрии тахсарыгар күүс-көмө буолбут Сит Кагер Якыты маҕаһыыҥҥа барҕа махталбытын тириэрдэбит уонна салгыы биэриини көрүөххэйин. Дьэ күндү тустууну сэҥээрэн көрөөччүлэр, ол курдук улуу убайбыт Роман Михайлович Дмитриев онус норуоттар икки ардыларынааҕы турнирын ыйааһына хаҕылынан эрэр. Оттон хаҕаланара эттэр эмэ таҕаалла. Оннуттан билигин номнуо спортсменнар бу кэлэн бары бэлэмнэниини ааһа тураллар диэххэ да. Ыйааһыҥҥа киирэргэ эмиэ олох киирсии. Оннуттан билигин ыйааһына этэҥҥэ ааһаннар 12 чаастан күн оройо күрэхтэһиибит саҕаланыаҕа. Көрөөччүлэр номнуо кэлэн эрэллэр. Оннуттан тустуу бырааһынньыга хаҕаламмытынан YouTube канал көрөөччүлэригэр бу Өрөгөй спортивнай уораҕайга хатаан кэлбэтэх көрөөччүлэргэ эмиэ итии истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Биһи каналбытынан көрүҥ уонна каналга хортараргытын, ханааларгыты үллэстэргитин умнуман. Тэрэ, күндү көрөөччүлэр, биһиги иннибитигэр Чурапчы спорт оскуолатын тустуу кыһатын ааспыт Баттадох Баттулзый турар оннуттан Монголия сүүмэрдэммит хамаандаттан хас спортсмен кытта сылдьарын ыйыталаһыахха. Батталдо үтүө сарданан уоннуттан Монголия сүүмэрдэммит хамаандатыттан уопсайа хас кыттааччы баарый? Үтүө сарданан Монголиятын командаҕа 19 киһи бар. Спортсмен икки тренердэр, биир судья кэлбитим аха. Оннуттан состав хайдаҕый быйылгы түһүлгэ? Состав Ушей, ушей состав. Девочки очень хорошие спортсменки. Там команда первый номер. А, да, чемпионы, чемпионы Азии, да? Призеры. Они все приехали на эти турниры. Украсят турнир, как да. говорится. Ну, ну, так. А сам сколько лет учился в Чурапчинском институте? Я учился там 5 лет учился. 5 лет. Ага, на бакалавре. Потом СУФУ учился на магистратура. А, Ага. а сейчас? Ну, после учебы сейчас в Монголии работаю тренером. А, тренер? Ага. Ю-15, Ю-16 тренер. Ага. Хорошо. Ну, как, как дома, да, себя чувствуешь? Ну, как, когда, когда я Якутск приехал, как дома вообще. А насколько быстро научился говорить по-якутски, сахалыы? Сахалыы буоллаҕына хас эрэ ый буолан уже Сахалыы. Аа, сахалыы. Онтон бу улуу киһибит Роман Дмитриев бирииһин кыттыылаахтарыгар, көрөөччүлэргэ баҕа санаат, пожелание. Там бу кунду саха эрэ дьонноргор эҕэрдэ дигил этиэм онно бу Кунду бүгүн тох праздник 8 марта кыргыттар күнэ эгирдээме. Чаа махтал кытаат Монголия командата оннуттан ситиһилээхтик кытыннан оннуттан үлэҕэр эмиэ ситиһиилэри баҕарар. Баһыба. Онтон бу билигин биһигин небитигэр 72 киилэлээх кыргыттар уонна 57 киилэлээх уолаттар ыйааһын ааһаары тураллар. Онтон аттынааҥҥы Ыйааһыҥҥа 65 киилэлээхтэр. Ити курдук маннык биэс ыйааһынынан арахсаннар кыттааччылар бары ыйааһыны ааһаллар. Бэһээҥҥи күнүнэн сэрэбиэй түмүгэ ааспыта. Уопсайа быйылгы түһүлгэ 12 тас дойду кыттынылар. Ону таһынан Россия сүүмэрдэммит хамаандатын кытта Россия субъектартан эмиэ бааллар. Былырыын то кыргыттарбыт үрдээх этиһиилээхтик кыттыбыттара. Ол курдук үс кыһыл көмүс мэдээли ылбыттара. Ону таһынан үрүҥ көмүс, боруонса мэдээллэр эмиэ бааллара. Онон быйылгы Түһүлгэ кыргыттарбыт эмиэ сытыы-хотуу киирсиини көрдөрүөхтэрэ диэн эрэнэбит. Былырыыҥҥы үрүҥ көмүс призер Надежда Куличкина кыттыыны ылара күүтүллэр уонна 72 киилэҕэ Россия сүүмэрдэмэ хамаандатын 72 киилэҕэ чилиэнэ 72 киилэҕэ Лилиана Рожина кыттыаҕа. Ону таһынан эдэркээн кыргыттарбыт эмиэ кыттыахтара. Дьэ эрэ ыйааһыҥҥа старт бэрилиннэ. Онно дьэ ыйааһыны көрүөххэйин. Халид Магомедов, серебряный призер первенства России. Дьокуускай куоракка Лев Павловка хабырыттарбыта. Монголия бөҕөһө. Монголия бөҕөһө 57 кило айаһын ааһан эрэр. Данил Маханачевский 57 килограмм. 5 килоҕа 100 грамм көрдөрдө. Оттон били ыйааһын аҕыйаата. Хаамай элбэх кыттааччы 57 киилэҕэ саха бөҕөстөрүттэн. Онон уолаттарбыт туруктарын көрүөххэйин ыйааһыҥҥа. 2 киилэ допустаах, онон 59 киилэ буоллаҕына 57 киирэр. Оп, хамныы турар. Оп, дэрэ. 56 килограмм. Недовес. Эдэр уолаттар бэйэлэрин боруобалаан көрөллөр. Онно тайааһыҥҥа Лев Павлов уонна Николай Захаров киирэн эрэр бастакынан. Кини кэнниттэн Лев Павлов киириэҕэ. Сахаачча норма. Онно дьэ ыйааһыҥҥа Лев Павлов былырыыҥҥы түһүлгэ үрүҥ көмүс призера, Россия кыайыылааҕа аан дойду түһүлгэтин кыттыылааҕа. Лев 58 киилэни көрдөрдө. 58 киилэ 6 үс. Барыта тэҥҥэ диэн илии баттыыр уонна сынньалаҥҥа барар. Көҥүл тустуубут аҕалынара 2 чаас курдук баар. Оннуттан көрөөччүлэр номнуо кэлэннэр хапсыһыылары ырытыһаллар буолуохтаахтар, урукку киирсиилэри ахтан санаан аһараллар уонна ол ол эрдэттэн буруйнаабыттар эбит кумааҕыга киһи баар диэн суруктаах эбит. Онон ханан Үчүгэй миэстэ баарын көрөннөр талаллар эрдэттэн. Оннуттан балтараа чаас хаалбыт эбит күрэхтэһии буолара. Убайдарбыт кэлэннэр уолаттары кыргыттарыгар дьаары бэлэм олороллор. Драба түһэссэрдээх бырааһынньыгынан Хаа уолаттар хайдах бэлэмнээх кэллэрий бу стартка? Уолаттарбыт үчүгэй, бэлэмнэрэ үчүгэй. Бэйэбит үчүгэй наһыналыыбыт оттон көбүөрбүттэн көрдөрөрүнү көбүөрбүтүн кэтэһэ билигин. Онно бэйэн иитиллээччилэргиттэн хас кыттааччы баарый бүгүҥҥү күҥҥэ? Быйылгы бу турнирга Хунтаар улууһуттан 10 оҕо киириэхтээх. Он 70 киилэ Бүөнэттэртэн 61, 65 уонна 70 киилэ. Онтон Орохтору эдэрдэр алтаһыллаахтар диэн боруобаҕа диэн аҕаллым. Улахан түһүлгэни илиилэрин дактарын тутан көрдүннэр. Турнир наһаа үчүгэй курдук буолбут. Ираннар, турактар, Россия сборная, Узбекистан, Казахстан, Киргизия. Ол наада бу биһиэхэ, биһи эдэр уолаттарбытыгар. Тутуһан, хабыһан көрөн Границатааҕы барбаккын, границатааҕы бэйэбитигэр кэллэ. Бу турнир итинник халгы бара турар буоллар, аһара буолуо этэ. Тэрийээччилэр үчүгэйдик халгы ыыта туруохтарын наада буолуо. Бу түһүлгэ Роман Михайлович 75 сылыгар ананар төрөөбүтэ уоннаттан билигин бу биһи кэннибитигэр эттэрин-хааннарын уһууннара спортсменнарбыт разминкаларын көрөбүт. Ол кэнниттэн кытаанах хапсыһыыларбыт үс көбүөрүнэн ыытыллыахтара. Бүгүн ыйааһыннарга барытын полуфиналистары билэбит. Финаллара бары билэрбит курдук сарсын ыытыллыа. Онон үс күн тохтоло суох тустуунан олоробут уонна тустуунан тыынабыт диэххэ наада. Кыһыл муннуктан 57 киилэҕэ квалификационнай киирсии Алексей Фокинов Сунтаар Саха сирэ, онно кинини утары Лев Павлов Сунтаар Саха сирэ. Икки нал ахсааннар Лев Павлов хапсыһыны кыайан иһэр. Хапсыһыыларбыт оттон билигин барыллааһын хапсыһыылар буола тураллар. Ол кэнниттэн иккис эргийбитигэр дэ кытаанах хапсыһыылар буолуохтара. Лев Павлов өссө икки баалларынан 4-0 оҥордо. Бу кэнниттэн ыскаверга Николай Охлопков таххыаҕа. Бүрээт уолун кытта ону эмиэ хайаатар даҕаны көрүөхпүт. Эрэ Лев өссө икки баалларынан ахсаан 6-0 оҥордо. Улахан дьон Дальнай Восток чемпионаттарыгар Лев Павлов Алексей Копыловка биир-биир ахсааннаах бриттара иккис миэстэлэммитэ. Оннуттан билигин Роман Дмитриев бирииһигэр аҕыс баал ахсаанынан бастакы киирсиитин эрэллээхтик кыайан иһэр. Алексей Фокинов бэйэтин тустуутун көрдөөн көрөр, ол гынан баран Лев Павлов барытыгар бэлэм ахсаан 10-0. Лев Павлов бастакы эргииригэр эрэллээхтик кыайда. Дьара түһүлгэҕэ Николай Охлопков таххар Бесик Кудухов 2023 сыллаах түһүлгэтин кыайыылааҕа. Онно кинини утары Ерденеев Бурятия бөҕөһө. Онно көрүөххэйин Николай Охлопков Түөрт ыйдаах тохтобул кэнниттэн түһүлгэҕэ киирсэ сылдьар. Онно билигин ахтан кэлбиччэ сытыы хапсыһыыны көрдөрүө диэн эрэниэххэйин. Уолаттар олох сытыытык хаҕылаатылар. Икки өттүттэн кытаанах тутуһуу. Коля бэйэтэ хаҕылаан ох да Ерденеев умса тардан промокашкаҕа тутта. Кутталлаах балаһанньаҕа киирдибит. Такыахха, куотуохха. Оо, гол гынан баран бастакы эргиири ааспатыбыт. Бастакы эргиири кыайан ааспатыбыт. Дьэ билигин хапсыһыыларбыт салҕанан баран иһэллэр. Финал аҕыс гыммыт биирэ буола турар. Онно билигин кыргыттарга биэһин киилэҕэ былырыыҥҥы үрүҥ көмүс призер Надежда Кулишкина киирээри сылдьар. Онто кыргыттарбыт киирсиллэрин эмиэ хайаатар да көрдөрүөххэйин. Кини хамаандата халыҥ Сандра Карамзина, Анжелика Парникова уонна Ким Кимыш Колодезников киирэрин кэтэһэн тураллар. Онто билигин киирдэҕинэ хайдах хапсыһыы ааһарын кэтэһи көрүөхпүт. Бастакы эргииргэ Надежда кыайыыны ситиспитэ, онно билигин иккис эргиирин эмиэ көрүөххэйин. Дара хапсыы саҕаланна. Тоһорох дьон интэриэһиргииргит буолуо, бу Роман Михайлович Дмитриев бирииһэ тоҕо улахан дьоҥҥо буолбакка эдэрдэргэ буоларый диэн, оттон Роман Михайлович Дмитриев бэйэтин кэмигэр эдэрдэргэ СССР сүүмэрдэммит хамаандатын сүрүн тренеринэн буола сылдьыбыта, ол иһин оттон эдэр кэскиллээх тустууктарга ананарыттан эмиэ хаама сөп дии саныыбыт. Эдэрдэргэ эмиэ маннык курдук таһымнаах норуоттар икки ардыларынааҕы күрэхтэһиилээхпиттэн биһи киэн туттуохтаахпыт. Онно кыргыттар киирбиттэрэ эмиэ хайҕаллаах, кыргыттар тустуулара саха илигэр эмиэ бэрт тэтимнээхтик хайда турар. Оба, дьэ атахтааһын буолла. Надежда олоҕу үчүгэйдик атахха киирдэ уонна кутталлаах балаһыанньаҕа тутар. 2-0 буолла ахсаан. Мүнүүтэ 4-5 секунда хаалла, бастыы түһүмэх түмүктэнэрэ. Да, ахсаан 2-0. Дара аны Алима атахтыыр, туора атахтаан баран атахпытын против сустава олуйар курдук көрөбүт, арбитр көрүөн наада. Эчэйиилэн хөптөөх курдук балаһыанньа. Стойка! Стойка! Иккис түһүмэх ахсаан 2-0. 2 бал разницалаах кыайан иһэбит. Былырыҥҥы финалистка Надежда Кулишкина кыайан иһэр. Яра туорах коннер сүүрэбит. Ок, да тахпытыттан тутан миста. Гергенова. Оо, киккие буолла ахсаан. Туора оҕустараммыт ахсааны икки тэннэттибит, балтарааны таҕалла. Нәли байса маһыдьаллар, кыргыттар бэһэн бэс секунда хаалла, ахсаан икки-иккигэ. Төрдөн бэс секунда хаалла, томанна холбонуохха наада, бириэмэбит ыган иһэр. Бэлэмнээн маан киирдэн хаһытыллар, токочук оннук. Бэлэмнээн маан хамнаныта оҥоруохха. Бурятия кыһа көмүскэниигэ турар. Бириэмэ диэки көрдө наада. Сүүрбэ күн хаалла. Дара бахтаан көрөр до конца. Уоһа күн хаалла. Бырахсыахха антан. О, уонна кэккэ ахсаанынан Алима Гергенова кыайыыны ситиһэр Надежда Кулишкина финал чиэппэригэр тахсыбата. Тэрэ бу иккис этээскэ тахаммыт манежка манна Роман Михайлович олоҕун кэрдиистэрин кэпсиир истиэндэлэр бааллар. Онно тоол, онно кубик рубигынан оҥоһуллубут Роман Михайлович Дмитриев мөссүөнэ баар. Онно көрүөххэйин бу кубик рубигынан Юрий Петухов диэн Уус Алдан тумулуттан сылдьар хапсаҕайга Хаҕа эрэ спордун маастара бэйэтэ эмиэ көҥүл тустуунан утумнаахтык дьарыктана сылдьыбыт бэйэбит уолбут оҥорбута. Онно көрүөххэйин хайдах оҥорбутун. Үүт-үкчү Роман Михайлович эдэр сааһыгар сылдьан түспүт хаартыскатын оҥорбута. Онон оннук отто күрэхтэһиигэ кэлэн баран манна оҕолор хайаатар даҕаны бу Роман Михайлович Дмитриев олоҕун кэрчиктэрин кэпсиир баннердары бу турар суруктары-бичиктэри барытын ааҕыахха наада, бэйэбит билиибитин кэҥиэ билиибитин көрүүбүтүн кэҥэтэн онтон тустуук улуу тустуукпут олоҕун туһунан эмиэ хайаатар даҕаны билиэхтээхпит, көрүөхтээхпит уонна оттон ыччаттарбытыгар кэлэр кэскиллэрбитигэр оҕолорбутугар эмиэ хайаатар даҕаны сырдатыахтаахпыт. Бу холобура билигин биһи көрөбүт. Роман Михайлович Дмитриев Россия уонна СССР үтүөлээх тренерэ буоллар, онто араас сылларга үлэлии сылдьыбыт кэмиттэн хаартыскалар бааллар. Тааттаах, уоллаах бөҕөстөрү кытта биир таһымҥа биһиги убайбыт үлэлээн-хамнаан ситиһиилээхтик үрдүк чыпчааллары дабайбыта. Дмитрий Петрович Коркин биир бастыҥ иитиллээччитинэн Роман Михайлович Дмитриев буолар уонна бу Чурапчытааҕы дьарыктана сылдьар хаартыскалар эмиэ бааллар. Эргэрбит хаартыскалар ол эрэн дьэ историята киэҥ хаартыскалар. Дьэ уонна бу билигин көрөбүт биһиги Роман Михайлович Дмитриев кулун тутар сэттис күнүгэр 1949 сыллаахха Бэстээх диэн бөһүөлэккэ күн сирин көрбүтэ. Ол Бэстээҕэ бу үөһэттэн көстөн турар хаартыската баар. Ону таһынан бу Эдьигээнэ. Онно бу курдук улуу дьоммут төрөөбүт сирдэрин-уоттарын эмиэ хайаатар даҕаны билиэхтээхпит. Оннуттан кинилэр үрдүк ааттарыгар биһиги сүгүрүйэ сылдьыахтаахпыт. Тэ, күндү көрөөччүлэр, биһи эмиэ көрөөччүлэртэ хайаатар даҕаны иһитиннэрии ыллахпытына хатанар, оннуттан ылыарбытын көҥүллээн диэххэ дии. Аккыт суолга ким диэн буоларый, оннуттан бу турниры көрө сылдьаҕыт тэрээһин хайдаҕый? Тэрээһин наһаа үчүгэй. Дмитриева Галина Николаевна диэммин. Бу кыыһым тустууну хапсаҕайы наһаа сөбүлүүр, ол иһин наар постоянно кэлэбит. Хантан кэлэн көрө сылдьаҕытый? Тулагыттан. Уонна ааспыкка хапсаҕай турнирыгар эмиэ Ыһыддьан аһаа. Ыһырдааҕын ыһырдьаҕыт оннуттан бу көҥүл тустууну хапсаҕайы көрөр төрүөккүт туохха сытарый? Оҕоҕут дьарыктанар дуу или бэҕэ Оҕох ким да дьарыктаммат аҕам нар хапсаҕайга кыайар этэ. Ол иһин бу кыыһым сөбүлэн интэриэһирги. Хаһыс кылааскыный? Ахсыс кылааспын. Оннотон көҥүл тустуу уонна хапсаҕай тугунан эйигин холобура интэриэһиргэтэрий? Тугун сөбүлээҥҥин көрөҕүнүй? Барытын сөбүлүүбүн даҕаны уонна скороһынан да барыта Динамичнай диэн сөбүлүүгүн да? Уонна то бүгүҥҥү түһүлгэҕэ ордук ким тустуутун сөбүлээн көрдүгүтүй? Күн аҥара түмүктэннэ, уонна то хапсыһыылары кырдык. То барыларыгар Тэҥҥэ ыдьаар. Кими да чорбоппоппут. То барыларыгар хаһытыһатаатыбыт, кыайаллар маладьыстар. Онно түгэннэн туһанаммын эһигини аан дойду дьахталларын күнүнэн сааскы маҥнайгы бырааһынньыгынан итиити истинник эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Оннуттан эһиги тылгытыттан көрөөччүлэргэ уонна тустууну, хапсаҕайы сэҥээрэн көрөөччүлэргэ баҕа санааҕыт, эҕэрдэ тылгыт. Бастатан туран катаанах доруобуйаны, дьоллоох буолун, оҕолоргутун хапсаҕайга, ырытыннарын тустууга Дьоллоох буол. Даа, баатык оннуттан үс күн буолар, онно үс күн өр үһүнүө баарга. Бэлэн, кэлэн балейдыбыт. Махтал. Эһиэхэ махтал көрөөччүлэргэ. Удостоверение көрөбүт. Ол удостоверение хурулла сылдьар Дмитрий Роман Михайлович СССР үтүөлээх тренерин аатын ылбыт удостоверениета уонна оттон бу кини чемпион тренерэ диэн бэлэмнээн ылбыт мэдээллэрэ барыта бу манна сыталлар. Бу экспонаттар эһиги Емельян Ярославскай аатынан Дьокуускайдааҕы музейга тиийэн көрүөххүтүн сөп. Онтон билигин биһиги күрэхтэһии кэмигэр көрөр чугастан тутан туран көрөр кыахтаахпыт. Онон эһиэхэ атаан көрбөтөх көрөөччүлэргэ эмиэ көрдөрөбүт. Чэрэ, мунна көбүөргэ кыһыл муннуктан Дьулус Петров, күөх муннуктан Лев Павлов кыайбыт бөҕөс 57 киилэҕэ быйылгы түһүлгэ финал аҥарыгар тахсыаҕа. Лев Павлов 4-0 ахсаанынан хапсыһыыны баһыйан иһэр. Лев Павлов номнуо үһүс киирсиитин оҥоро сылдьар бүгүҥҥү күҥҥэ. Онно торулаһааччыларын эрэллээхтик кыайталыы сылдьар. Атахтааһын буолла. Опа, өссө икки баалы оһорунна ахсаан алтан ул буолла. Дээрэ илиитин холбоото, өссө икки баалы оһорунна. Өссө икки баал ахсаан 10-0. Лев Павлов полуфиналга эрэллээхтик таҕыста. Кыһыл муннуктан Лаша Кокшелидзе, Грузия, уонна күөх муннуктан Василий Григорьев. Ахсаан түөрт иккигэ. Дара хапсыы салҕанан барар Лаша Кокшелидзе, Василий Григорьев. Бу бөҕөстөр кыайбыттара финал аҥарыгар 65 киилэҕэ тахсыаҕа. Василий Григорьев атахтаата. Дара Оксамыкка мантан. Манна Оксабакка, бырайыакка, баалларбытын ылыахха. 2 бал. 2 бал бар. Ахсаан 6 2-ге болла. Дьэ уонна тохтообокко үлэлээн иһиэххэ. Бастакы тренеринэн Окоемов Роман Гаврильевич буолар. Ол кэмҥэ Лаша Гакшилидзе биир баалы оһорунна. Ахсаан алта өскө. Баал. Ахсаан сэттэ өскө. Мүнүүтэ төрдөн аҕыс секунда хаалла. Ахсаан 11 үскэ. Дьара Баһылай катаспакка атахтыыр. Башы барабакка Оксана. Ыксаабакка бырахсыахха. Ол дьара мүччү туттубут. Атахтаан буолла. Баһылай өссө төгүл атахтаата. Икки баалы ылар. Ахсаан 3-13-кэ. Уонна Василий Григорьев бу кыайыытынан полуфиналга таҕыста. Да, Баһылай дьоһун кыайын этистэ. 6-15 киилэҕэ биир полуфиналистанныбыт. 57 киилэҕэ финал чиэппэрэ кыһыл муннуктан Пурбу Эрдэнэйэ Бурятия, күөх муннуктан Николай Захаров Саха сирэ. Бу уолаттар кыайбыттара финал аҥарыгар Лев Павлов кытта көрсүһүөҕэ. Дара хонно ханнын үллэстиитэ. Оо, Дара, туран кэл! Кутталлаах балаһыннаа киирэн ыллыбыт. Ахсаан 1-0, ахсаан ларыйа илик. Тахсыахха, бу захваттан таккыахха. Вот, бэт. Мүнүүтэ 14 секунда хаалла ахсаан. Биир-бииргэ диэн турар таблоҕа конноро миспиттэр баал. Баал бар. Ахсааны икки бииргэ оҥордубут. Маарыҥҥы хамнааһыҥҥа биир баалбытын биэрбэтэхтэр эбит. Ахсаан икки бииргэ. Мүнүүтэ аҕыс секунда хаалла. Тохтоомо, тохтоомо, Коля! Төрдөн сөкүндэ хаалла ахсаан икки бииргэ. Кэн... Лера! Бырахсыахха! 15 секунда хаалла ахсаан икки бииргэ. Лера билин турбо бырахсыы бырахсыы көрдүөҕэ 5 секунда хаалла. Тулуйабыт. Ахсаан икки бииргэ Николай Захаров Лев Павлов кытта финалга тахсар иһин көрсүһүөҕэ. Кайтары кыһыыта Курбо Эрдэнэйэп олох кайтарыытын кытта сөпсөспөккө олорор. Онтон биллэн туран хас биирдии бөҕөс кыайа-хото кэлэр. Ол эрэ онтон киһи үрдүгэр киһи баар. Өссө утумнаахтык дьарыктанан кыайыы кэлиэҕэ. Онтон кырдык кыһыыны уоскутан баран анаа уоскутуохха наада кэмэ кэллэ. Билигин уон мүнүүтэнэн хапсыһыыларбыт саҕаланыахтара. Финалга тахсар иһин бастаан кыргыттарбыт саҕалыахтара, ол кэнниттэн эр дьон. Бэрэ күндү көрөөччүлэр, бастакы күммүт полуфинальнай киирсиилэрэ буолан эрэллэр. Финалга тахсар иһин киирсиилэрбит үс көбүөрүнэн ыытыллыахтара. Кыргыттар ыйааһыннарын кэнниттэн ыччаттарбыт тахыахтара тохомойуох иһин кыргыттарбыт сүүмэрдэммит хамаандабытыттан биир даҕаны кыыспыт полуфиналга тахсыбата. Оннотон 57 киилэҕэ Лев Павлов, Николай Захаров киирсиилэрин көрүөхпүт. Уонна Василий Григорьев 65 киилэҕэ Чечня бөҕө Адам Архиевы кытта финалга киирсэрин көрүөхпүт уонна бастакы көммүт түмүктэниэҕэ, он түмүгү көрүөхпүт. Дьэрэ, 57 киилэҕэ финалга тахсан иһэн хапсыһыыга Лев Павлов уонна Николай Захаров киирсэллэр. Дьэрэ, 57 киилэҕэ финалга тахсар иһин хапсыһыыга кыһыл муннуктан Лев Павлов уонна күөх муннуктан Николай Захаров Икки Саха сирин тустууга оскуолатын иитиллээччилэрэ бэйэ-бэйэлэрин кытта түбэстилэр. Онон финалга биир саха, боруонсаны былдьаһыыга биир саха биэн сэттэ киилэҕэ баар. Лев Павлов былырыыҥҥы Роман Михайлович Дмитриев түһүлгэтигэр финалга биир-биир ахсаанынан Байыр Байындуевка хабырыттаран иккис буолан турардаах. Онтон хайаатар даҕаны быйыл көрдөрүүтүн тупсарардыы ох курдук оҥостон киирсэ сылдьара көстөр. Онтон Николай Захаров сеткаллара өттүттэн утарылаһааччыларын барыларын эрэллээхтик кыайталаан финал аҥарыгар атаһа доҕоро Лев Павловтыын көрсөр. Дэрэ, ол кэмҥэ Лев Павлов үс нал ахсаанынан эрэллээхтик хапсыыга инники таҕыста. Төрдөн сөкүндэ хаалла, бастакы түһүмэх түмүктэнэрэ. Лев Павлов өссө төгүл атахтаан көрөр. Ох, да бырахсыы болар. Лев Павлов ыарахан балаһанньа тутта. Уонна ырас күнүден Лев Павлов иккис сылын субуруччу Роман Михайлович Дмитриев бирииһигэр финалга таҕыста. Уонна финалга Дагестан бөҕө Халид Магомедовтын көрсүөҕэ. Онон Россия первенствотын финала хатыланар буолла. Дьэ, кыһыл муннуктаан Василий Григорьев Саха сирэ уонна кинини утары Адам Архиев Чечня. Бу уолаттар кыайбыттар Армения бөҕөһө Андрианик Аватисяны кытта кыһыл көмүс медали былдьаһыаҕа. Адам Архиев Ярослав Яковлевы, Юлиан Григорьевы, Игорь Матвеевы баһыйа туппута. Онон билигин Василий Григорьевтын киирсэр. Яра, пистолет! Пистолеты боровалаан көрөххө мантан. Дээрэ, бырахсы боларынна. Ыксама, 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 Вася! Туран кэл, туран кэл, туран кэл! Обратка! Хорош! Икки баалы күөххэ биэрдэ. Дьигинэн эмне иккини биэриэххэ хабата. Бээтигэр татта диэн сааны иккини олоҕордулар. Василий Григорьев Адам Архиевка иккини алахсаанна хабырыттаран иһэр. Иккис түһүмэх түмүктэнэрэ. Бастакы түһүмэх түмүктэнэрэ мүнүүтэ биэһэн аҕыс секунда хаалла. Кыайбыт Армения бөҕөһө Андрианик Аватисяны кытта финалга көрсөөдө да Аркия батахтаата. Өрө көтөҕөн таһаарда. Опа! Манна хас баалы биэрэрий? Арбитр 2 баалы биэрдэ. Ахсаан 4-0 буолла. Нера Баһылай атахтыыр. Аркыйап көрсөн маан икки баалы уһурна салкы өссө икки баалга бүттэ. Ахсаан аҕыс нол буолла. Бээр Архиеп атахтаата. Өрө баһан таһаары маҕатталыыр. Сэргитэн ахсааны 12-0 оҥордо. Онон Адам Архиев Россия үрүҥ көмүс призера финалга Андрианик Аватисян диэн Армения бөҕөһүн кытта көрсөр буолла. Оттон Баһылай Григорьев боруонса иһин уолаттары кэтэһэр. Аллараа өттүттэн саха уолаттара үс уол баар. Кэрэ күндү көрөөччүлэр манна эдэркээн тустуунан утумнаахтык дьарыктанар Бэһис нүөмэрдээх оҕо спортивнай школатыттан Диас Сергеев кэлэн иһитиннэрии биэрэбин диэтэ, оннуттан уолаттан ыйытыахха. Диас, какие схватки тебя впечатлили в первый день соревнований? Ну, схватки Лев Павлова. Ага. И... Ну все. Все, да? А из этих, из других регионов кто-нибудь тебя удивил? Ну, дагестанцы. Дагестанцы, да? А как думаешь, как будет проходить схватка в финале Халид Магомедов и Лев Павлов? Лев Павлов первенство России на туше выиграл, а завтра как выиграет Лев? Надеюсь, 10-0 с туше. Туше? Ага. А кто твой кумир? Виктор Лебедев. Виктор Лебедев? А Лев Павлов? Лев Павлов, но он пониже. А под чьим руководством занимаешься? А, Александр Николаевич и Джоуста Николаевич. Ага. Самый любимый прием в борьбе? Проход в две ноги и боковой. Ага. Сколько тебе лет? 11. Ага. В 2023 году сколько медалей завоевал? Ну, больше 10. Больше 10. А из 10 золотых медалей сколько? Пяти больше явно. Пять и больше, да? Ну давай, хорошо. Мы тебе желаем плодотворно тренироваться и одержать побед. Хорошо. Через сколько лет будешь выступать здесь, на Дмитриевском мемориале? Через 10. Через 10 лет не только золото будешь, да, завоевать? Да. Хорошо, красавчик. Уолаттар шөйдэр бээлэрэ кэлэннэр иһитиннэрии биэрэллэр. Оттон эдэр оҕолор биэрэллэрэ үчүгэй баайы. Киһи үөрэр. Хаҥырыахтарын баҕаралларыттан. Уолаттар тустууларын, уолаттар туруктарын туох дии санаатын? Үтүөкэһэннэн, оттон ыйааһынан биирдиилэ ыйааһынан көрдөххө, биэһэттэҕэ мин көрүүбэр Лев Павлов биһи лидербит эрэнэр уолбут лидер качествотын көрдөрдө. Мин оннук же эрэммитим. Соперниктарын эрэллээхтик баһыйа тутан биир да баалы биэрбэккэ кыайталаан иһэр. Асын финалга эмиэ оннук кыайар кыайара буоллар диэн эрэнэбин. Атыттар буоллаҕына оттон кыах баарынан туһаннулар. 65-кэ биир эрэлбит Матвей Ев Игорь Үчүгэй баатык тустан иһэн ити Россия сүүмэрдэммит командатын бас билиҥҥи кэмҥэ оттон иккис нүөмэр Архиев диэн чечен уолугар сабырыттарда. Мен санаабар эрдэттэн үчүгэй тобуллар кыайан сөптөөх ата. Тоҕо диэтэххэ ити сборнайдар бүгүн хасыр да кэллэр. Мин көрүүбэр ыарыхатталар. Бастыы иккис, особенно бастыы иккис эргийдэригэр. Итиннэ туһанан хаалыахтаата. Аты бу быйылгы турнирга уопсайынан призовой фоҥҥа призовой фоҥҥа барыта спонсорскай хаччытынан хаятыбыт буллубут. Аны түгэни туһана ити көмөлөспүт тэрилтэлэргэ улахан махталбын тириэрдиэм этэ. Алта, алта мин билэр, холобура алта мин билэр табаарыстарым бэйэлэрэ тэрилтэлэртэн сүүстүү тыһыынча бырахтараллар. Уонна эбии спецприз бөҕөтө турда. Уопсайа бүгүҥҥү күҥҥэ сэттэ спецпризтаахпыт. Фанаттар диэннэр бааллар көҥүл тустуу фанаттара диэн WhatsApp группа бар. Онно мин эмиэ баарбын. Онно 125 тыһыынча хомуйаннар икки бириис туруордулар. Ону хасын уопсай санааннан оттон бириистэрин туттарыахтара кимиэхэ туттаралларын хасын хасын эбэтэр өйүн бээлэрэ бээлэрэ били уопсай санааннан уопсай маннык куоластыыллар дуу бээлэрэ хайыахтара но админнаахтар быһаарсыахтара сөбүлээбит тустуктарыгар хаха улуор биэриэхтэрэ Уоннатан Хассыҥҥы күҥҥэ эмиэ отто уолаттардаахпыт, оннуттан кими бэлиэтээн этиэн этэй? Ото маннык чорботон диэн батах ким тустуутунан ордук тахсан кэлиэ диэн санаалааххыный? Аха, мин хассыҥҥы күҥҥэ 61 ыйааһыҥҥа эрэнэбин. Аха. Этте уҥҥа даҕаны киссиэхтэрин сөп, ити бензел бар, Мордовской диэн бар, аха. Этте 19-ка Николаев Рома бар, ити уоттарга эрэнэбин. бэйэлэрин дойдуларыгар буордарыгар дьиэлэрэ нууччалыы нууччалыы эттэххэ истиэнэлэрэ көмөлөстөҕүнэ кыайар кыахтаах уолаттар. Онон кэтэһэбит, эрэнэбит биһини барыбытын үөрдүөхтэрэ диэн кыайыыларынан, хотууларынан. Иранецтары кытта таахты буолан частаанда. Оттон бу самое главное бүгүн кыттым бу. Антонина бу бааллар бу бу бииргэ төрөөбүттэрэ бары бааллар. Еще бары түстүм бу коллекция. Күндү көрөөччүлэр, күрэхтэһиибит бастакы күнэ түмүктэннэ. Ыйааһыннарынан финалистары биллибит, оттон саха бөҕөстөрүттэн Василий Григорьев уонна Николай Захаров боруонса иһин быччаһыыга бааллар. Оттон Лев Павлов Халид Магомедовы кытта кыһыл көмүс мэдээли быччаһыыга баар. Онно хассын өссө халкы биэс ыйааһын баар, ону таһынан кыргыттарбыт бааллар, онон хассыҥҥы күҥҥэ эрэллээхтик салгыы үктэнэбит. Үммүт үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит ол курдук Роман Михайлович Дмитриев 75 сааһыгар анаммыт түһүлгэбит иккис күнэ аҕаланна. Бүгүн 61, 70, 79, 92 уонна 125 киллэ бөҕөстөрбүт тахсыахтара. Биһи кэннибитигэр бэһээҥҥи күн түмүгүнэн барыллааһын хапсыһыыларга кыайтарбыт санааны көтөҕөр хапсыһыыларга киирсэ сылдьаллар. Киэһээҥҥи программаҕа күрэхтэһиини үөрүүлээхтик аһыы буолуоҕа. Бүгүҥҥү ыйааһын финалистарын билиэхпит уонна 57, 65, 74, 86 киилэҕэ кыайыылаахтары, хотуулаахтары киирсиилэрин көрүөхпүт. Онон каналы кытта бииргэ буолуҥ. Уонна бу биэриибит үс күн устуубутугар күүс-көмө өйөбүл буолбут Ситка Гер ЯКТ маҕаһыыҥҥа биһи барҕа махталбытын тириэрдэбит уонна спорт сайдыытыгар бу курдук кылааккытын киллэрэ тураргытыгар барыгытын ыҥырабыт. Саха сирин спорда үрдүк чыпчаалларга тахха турдун. Дьара түһүлгэҕэ 61 киилэҕэ Артем Слепцов кыһыл муннуктан таххар. Кинини утары Андрей Дакаев диэн Бурятия бөҕө. Бастыы түһүмэх түмүктэнэрэ 9 секунда хаалла. Ахсаан 6-2. Андрей Дагаевы биһи уолбут Артем Слепцов баайа тутан иһэр. О, сөсө тилэхтэн 2 баалы хорунна. Ахсаан 8-2 буолла. Дэрэ иккис түһүмэх хааланна. Ахсаан 8-2. Артем бээтин тилэх норуоктаан ки Оу! Голох үчүгэй миэнисэни көрдөрөн 4 баалы хорунна. Онно ыраастык тутуохха. Ыраас кыайыыны иһитистэ. 4 баллаах быраҕыыны көрдөрөн Артем Слепцов уонна бастакы квалификационнай киирсиитин эрэллээхтик кыайда. Дэрэ түһүлгэҕэ кыһыл муннуктан Игорь Матвеев уонна күөх муннуктан Данил Боднар Красноярскай. Мүнүүтэ биэһин бэс секунда хаалла. Боднар Иливаев Красноярскай тустуу школатын кыһатын ааһа сылдьар Данил Боднар. Оо, дэрэ тилэххэ түстэ. Игорь көрсөр. Көмүскэниэххэ. Опа, дьара. Тилэҕиттэн, тилэҕиттэн тат. Во-во-во-во-во. Эргис, эргис. Хорош. Стойка. Эргиссэнис. Тут, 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 тут. Оо, кибалы берди. Тахсан 2 кие болла. Мүнүүтэ 14 секунда хаалла. Бүтэһиккэ олус үчүгэйдик ыган баалларын олохтообута. Төрдө күндэ хаалла. Илибаайабыт ой хорош! Икки баал. Бэт да бэт. Ахсаан төрт иккигэ. Үлэлэ, үлэлэ, үлэлэ. 32 күндэ хаалла. Ахсаан төрт иккигэ. Игорь түһэн көрөр. Быраҕыс! Эргит! Лампа! Аа, до конца! Ой, ёлка да болар эбит. Ахсаан түөт алтаҕа. Боднар Данил Красноярскай бөҕөһө алта түөккэ ахсаанынан кыайыыны этистэ. Оннуттан Игорьбытыгар инники түһүлгэтигэр ситиһиилэри баҕарыаххайын бу хапсыһыттан сөптөөх түмүктэр ылынан инники кыайыылары ситиһиэ диэн эрэнэбит. Дьэ, кытаанах киирсик оҕолоро манна 125 киилэлээхтэргэ полуфиналга таххар иһин Армения бөҕө Кайкан үс нал кыайан иһэн Нахсааны үс үскэ тэннэттэрдэ. Бурятия уола Жибалов. Илья Жабалов хапсыһыны кыайан иһэр. Опа! Онно үсүс тахсаанан Илья Жабалов кыайыны тыста Бурятия. Да, Роман Николаев икки баалы хорунна, онно кутталлаах балаһанньа тутта. Стоять, стоять, стоять! Руку вытащи, Ваня! Өссө икки баал. Ахсаан алтан ул буолла. Стоять, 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 стоять! Э, Ваня! Ахсаан алтан уол Роман Николаев финалга тахсар иһин хапсыһыыта Кемероваттан Иван Федоров кытта киирсэр. Былырыҥҥы түһүлгэ үрүҥ көмүс призера Роман Николаев Дальний Восток кыайыылааҕа, республика 2024 сыллаах кыайыылааҕа Наполеон эрэллээхтик алтан уол ахсаанынан кыайан иһэр хапсыһыыны Павел Капитонов салалтатынан эрчиллэр Роман Николаев Оп, дьара подсечкалаан алгы төбөтүн былдьаатыбыт. Икки баал, ахсаан аҕыс нол буолла. Уонна уонна ахсаанна кыайыны итиэн иккис сылын субуруччу Роман Николаев Роман Михайлович Дмитриев билиһин финалиһынан буолла 79 киилэ. Дэрэ кыһыл муннуктан Имам Умаров Дагестан, күөх муннуктан Артем Слепцов Саха сирэ. 61 киилэҕэ финалга тахсар иһин кытаанах хапсыһыы. Былырыҥҥы түһүлгэ финалиһа Артем Слепцов күөх муннук. Республика 2024 сыллаах кыайыылааҕа Иван Ярыгин турнирын кыттыылааҕа Артем Слепцов Борис Будаев бирииһин кыайыылааҕа, Дальний Восток кыайыылааҕа, онон тобуолбут киирсэрин кэтээн көрүөххэйин. Ок, да-да, миэнниссэҕэ киирэр Умаров. Артем көмүскэннэ. Икки баалы биэрдилэр. Ахсаан икки иккигэ. Иккис быһаарыылаах түһүмэх саҕаланна. Ахсаан 5-2-гэ Артем Слепцов эрэллээхтик хапсыһыны кыайан иһэр. Дара, көрсүөххэ. Утары буолла, утары буолуохха. Дара Умаров кэннигэр таҕыста. Оо, дара манна хайдах оценка бериллэр? Эрилли баа буолла. Туох да баал ылсыбатылар. Чиччэлээх хамнааһын кэннэ уоттар баалысыбатылар, онно ханта контроллаатыбыт. Дара! Туран кэлиэххэ! Оо, кикки баалы биэрдибит, ахсаан 5 түөккэ буолла. Хапсыһыбыт салҕанар, мүнүүтэ 5 секунда хаалла. Онно үллэстиидэрэ! Икки баар барды! Мүнүүтэ тутус секунда хаалла. Имам Умаров муннугуттан кубик көтөн түстэ. Тын-тын. Дьэ да, кытаанах хамнаныы буолла, кубик көтөн түстэ. Ол кэмҥэ А көбүөргэ Магомед Бойтукаев Кирилл Мордовской алтан уол ахсаанынан кыайан иһэр. Аан дойду боруонса призера, Россия түһүлгэтин кыайыылааҕа. Хада, икки баалы Имам Умаровка биэрдилэр. Онон ахсааммыт алта биэскэ Артем кыайтаран иһэр, үлэлиир. Дара, кэннигэр таххаммыт икки баалы орнубат. Ахсаан алта аттаҕа буолла. Мүнүүтэ 18 секунда хаалла. Икки бар. Ахсаан 9-6-ға. Ыксама, ыксама. Ахсаан 9-6-ға. Дәрә сүстөң кытта тэҥҥэ Умаров түһэн көрөр. Биэс сөкүндэ хаалла. Биир бал. Аптара! Киһибитин атаҕыттан туттубут. Ах, да атахтааһын булла. Эргиллэн таҕыста Умаров. Тулуйахха, тулуйахха! Беримиэххэ! Алта күндэ! Дьаххай да кыылаах! Тоҕус тоҕуска буолла Ахсаан. Ахсаан тоҕус тоҕуска. Имам Умаров баһыйа туттар Артем Слепцову бэрт кыра тиийбэтэ. Оннуттан финалга 6-11 килэҕэ Имам Умаров таҕыста. Артем Слепцов боронса медали былдьаһыаҕа. Икки полуфиналга тохомойох иһин уолаттарбыт бэрт кыһыылаахтык кыайтардылар. Оннуттан киэһээҥҥи программаҕа боронса уонна кыһыл көмүс медаллары былдьаһыылары көрүөхпүт. Билигин бу хапсыһыылар кэннилэриттэн күрэхтэһиини үөрүүлээхтик аһыы буолуоҕа. Оннуттан алгыы көрөн иһэххин. Хаа хайдах тустуу буола турарый ол туһунан санааларгыт? Кэпсээтэ. Отон наһаа үчүгэй тустуу буола турар. Олох омук сириттэн кэлбиттэр аҕай олох ыһыы-хаһыы бөҕө. Биһиги сахаларбытыгар ыалдьан олох оруй айхал. Сынньалаҥ. Сынньалаҥ, бырааһынньык бэйэтэ. Уонна бу бииргэ үөрэммит эми уолаттарбытын көрсөн Сэргэхсийии буолар бада. Сэргэхсийии. Онно то киэһээҥҥи финалларга туох хайдах анаалаахпытый? Ол ону баабыһамай главное. Онно дьэ Илья Павловпытыгар ыалдьан Дагестан уолун кыайда. Россия финалыгар көрсүбүт уолун кытта иккистээн эмиэ Дьокуускайга көрсө түстүлэр да. Иккистээн кэллилэр. Иккистээн киселлэр аа. Иккистээн киселлэр. Иккистээн кисе булла. Иккистээн. Кыргытабыт туох мөлтөөн бэрдилэр. Или ол сөйтүнэн ары ары главное ортото хайда. Ары элбэҕи кэтэспиккин. Лена, он это роль көйө диһан ааппыт тэнкүс хотора кыбыстадина кини финаллыхтаата. Да, махтал иһитиннэрии. Лев, какой раз в Якутии? Второй. Второй раз. Первый в России был, да? Да. Третьим стал? Нет, там проиграл. А, за третье проиграл, да? Получается. Училовку проиграл. А, ну как встретил Якутск? Вчера прилетели? Да. А тяжело ли сразу с рейса бороться? Да нет, в принципе, нормально. Всегда готов, да? А сейчас в полуфинале кто противостоит тебе? Ой, если не ошибаюсь, э, тувинец один. А... Честно говоря, там не смотрел особо даже. Угу. Удачи. Спасибо. Оттор разминкална жаатта. Да. Айка да харан кийин олохто көрү аслабат. Будущие чемпионы. Олимпийская чемпионат буолабыт тита. Если бы Вася тогда Да, если бы я так вот челюсть не выкинул, я бы выиграл бы гол. Я не могу. Ты сам сказал, что челюсть, ты сам сказал, делать кидай. Ну, он же скинул, а не я. А ты сам сам просил. Миин истаат. Вчера пожали руки. Пип. Опа! Опа! Дere. Два балла. Стойка. Счет 2-0. Счет 2-0. Дere, Диас атахтата. Опа, по 2. Счет 4-2. 2 балла. 6-2 балла. Дere. Уох раунд 9 Диас. Ага. Опа. Один, да? Бир балл. До конца схватки минута. Кere, ровно холбоотум. Биир мүнүүтэ хааллыбаттар. Есть, давай, давай, үс, үс балынан хотторон иһэн. Давай, давай, давай. Проход, проход. 30 секунда хаалла Диас. 30 секунд. Да, дәрі атақтаатыбыт. Атақтааһын буолла, атақтааһын. О, опасное положение, 2 балла. Счет 3, 8. 20 секунд. 10 секунд. Давай, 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 Дес. Высота. Тут время. Да. Өссө киисээрин да. Така, пару комментариев после схватки. Нормально. Еще да? Аты холун. Василий Филигонтов. Филигонтов Вася. Ким Владимир Филигонтов буолааммытта дьэ. Аха. Онна ханна дьарыктанаҕыный? Дюша Пятка. Тренерин ким буолары? Дюса Николаевич уонна Александр Николаевич. Хаама сөбүлээн оҥорор приемун ханный? Вам Диас пришел. Папаҥ киэнэ? Вам Диас. Ага. Так, кытаат. Блин, өссө киисэҕит. Кимнин киисээн? Всегда готов, диир. Аты уолун ким диэний? Вендель Вася. Венцель Вася. Хас саастааххыный? 11. 11. Душа бэркэ дьарыктанаан да? Амма. Аммаҕын да? Амматтан кэлэн көрө да? Ата хаама үчүгэй хапсыһыы ханнык буолла диэтим бүгүн бээһэ. А? Ханнык схватканы хаамаһы билэн көрдүүнү? Роман Дмитриев. А, Роман Николаев. Роман Николаев. Ага, полуфинал. Оннотон хаама билэн көрөр тустугун кими? Виктор Лебедев. Онно уол Виктор Лебедев тугун кэтэ сылдьар. Хаама сөбүлүүр приемун? Мельница. Мельница. Мельница, накат, проход, кочерга. Онно билин манна кимнин кисаар сылдьаҕын? А? Уоттаттан билин кимнин кисаан? Э, живот будет. Удачи. А? Удачи диибин. А, махтал. Вася флегонтаттан өссө ити хара Вася хас саастааххыны билин толору сааһын? 11. 11. Так күндү көрөөччүлэр бу ким билбэт Владимир Филигонтап төрөппүт уола буолар. Оната Вася Диастын кииристин хас хаска счетунан хайдах хапсыһы аастай? Ыарахан хапсыһы ааста. Нормально Диас күүстээх. Ата Кырабын диэбэт да? Тустан иһэбэт бараларын кытта. Оннотон тренердарын кимнээх буолалларый? Александр Николаевич уонна Дюлсан Николаевич. Дюша опять. Уонна хаама-хаама сөбүлээн оҥорор албаһын приемун ханнык буоларый? Эки тахта. Папаҥ киэнэ? Ол проходуттан манна билигин көрдөрөөннү көрөөччүлэргэ. Тара, ким баарый? Диэс, кэл эрэ. Билигин хаама корона проходун көрдөрүө. Опа! Четыре балла. Василий Флегонтов. Уол да уол. Ону таһаамай-хаамай сөбүлээн көрөр тустуугун саха сириттэн ким буоларый? Виктор Лебедев. Виктор Лебедев. Ата Владимир Флегонтов. Ата хаамы аан дойдуга хаамы сөбүлээн көрөр тустуугун? Зарбек Сидагов. Кини тустуута сөбүлүүгүн? Аха. Я уоттар. Маныктаан тереппиттэр аҕай. Ча кытаатын ситиһини баҕарабын. Аха, махтал. Данил, добрый вечер. Поздравляем с выходом на бронзовый финал. И как первый раз, да, в Якутске? Нет, в прошлом году два раза был в Якутске. На Дмитриева и на России. А этот, вчера прилетели, да, вы? Мы прилетели в четверг в 5 утра. 5 утра. А как со сгонкой веса или нормально? Это вес нормальный. Ну, у меня обычный вес рабочий 71, 72, в 67 нормально. А как организация турнира? Организация хорошая, как бы все, все предоставлено, питание, проживание, все как бы хорошо, на высшем уровне. С Игорем Матвеевым сколько раз встречались? Три. Три раза ты выиграл, да? Три раза в упорной борьбе, да, я чуть сильнее оказываюсь. И вот про болельщиков что можешь сказать? Болельщики в Якутии. Молодцы. Они, ну, когда якутские спортсмены борются, сразу слышно, как бы все их поддерживают. Как бы это очень так хорошо, что ну, поддержка такая, энергетика чувствуется. Грозный, как идет подготовка к первенству России? Ну, сейчас приедем после этих соревнований и начнем, ну, начнутся сборы в Красноярске, будем готовиться к первенству России. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, ол курдук улуу убайбыт Роман Михайлович Дмитриев төрөөбүтэ 75 сылыгар ананар онус норуоттар икки ардыларынааҕы турнирбыт үөрүүлээх аһыллыыта буолан түмүктэннэ. Оннуттан билигин саамай сүрүнэ финальна хапсыыларбыт саҕаланыахтара. Оннуттан бу биэрии тахсарыгар күүс-көмө буолбут Ситка Гер маҕаһыыҥҥа биһиги барҕа махталбытын тириэрдэбит уонна финаллары бары тэҥҥэ көрүөхтэрин. Кыһыл көмүс медали бадьаһыга кыһыл муннуктан Евгений Аронов Саха сирэ уонна кинини утары Шамиль Нухаев Чечня. Кыайбыт бөҕөс Роман Михайлович Дмитриев төрөөбүтэ 75 сылыгар ананар түһүлгэ кыһыл көмүс медалин кыайыылааҕынан таххыаҕа. Хапсыы саҕаланна. Чечня бөҕөстөрүттэн ох курдук оҥостон кэлбиттэр. Россия хүлбэ биирдэригэр дылы түһүлгэтэ Грозный куоракка ыытыллара биллэн турар. Онон дьэ бу уолаттар Россия түһүлгэтигэр эмиэ көрсүөхтэрин сөп. Билигин Евгений Аронов хайдах турукка сылдьарын көрүөххэйин. Хатын. Ок да Чечня бөҕөһө атахтыыр Шахман Евгений көмүскэнэр. Биир балл Шахман Нухаевка. Ахсаан 2-0 буолла. Мүнүүтэ төрдөн 5 секунда хаалла. Күөх муннуктан тустар Шахман Нухаевка 30 секундалаах сэрэтии бэрилиннэ. Мүнүүтэ төрдөн 5 секунда хаалан турар хапсыы түмүктэнэрэ. Киһитэ билигин биир баалы биэрэн баран көмүскэниигэ баран хаалыан сөп. Атахтааһын буолла. Ок, да Көмүскэниэххэ. Икки баал. Ахсаан биир түөккэ буолла. Нал түөккэ буолла. Мүнүүтэ уон секунда хаалла. Чэвлэриэххэ, аҕалыахха. Кэнниэ таххамман биир эргитии балаһыанньаны биир өттүгэр уларытыы этэ. Ок, дар атахтааһын буолла. Атахтаатыбыт. Захваппытын мүччү туттубут, оннуттан мантан умса тардан үлэлиэххэ. 25 секунда хаалла. Ах, да өссө төгүлэ тахтаатыбыт. Бал! Ахсааҥҥа араастаһыыларыгар үс баал чорбохтоох Шахман Нухаев кыайан иһэр. Оннуттан билигин Евгений быраҕыстаҕына кыайыаҕа. Уон секунда хаалла. Уонна төрт биир ахсаанынан кыайыны иһитиэн Шахман Нухаев кыайыны иһитистэ. Евгений Аронов иккис миэстэлэннэ. Дэрэ 74 киилэҕэ боруонса медали былдьаһыы саҕаланна. Кыһыл муннукта Андрей Румянцев, таралаһааччыта Апканазар Наврузов Азербайджан бөҕөһө. Кыайбыт боруонса медаль хаһаайынынан таххыаҕа. Онтон иккис Боруонсаны былдьаһыыга Иннокентий Бабаранов уонна Али Духаев киирсэ сылдьаллар. Онуттан иккиэннэрин хайаатар даҕаны кыалларынан көрдөрүөхпүт. Сэрэтиилээх сөкүндэ бэриллиэх курдук сэрэтии биэрдилэр Андрей Румянцевка. Ол кэмҥэ Али Духаев Иннокентий Баваранов иккини Александрынан кыайан иһэр. Ахсаан 1-0. Азербайджан бөҕө Ханазар Наурузов инники таҕыста бассыы түмэх түмүктэнэрэ 5 секунда хал. Бээр атахтаттыбыт. Биир баалы өссө биир урунна. Ахсаан 2-0 буолла. Студент училища епископа Зеркалини Романа Михайловича Дмитриева. Оо, да тилэххэ түһэн өссө баалылыах курдук буолла. Наврузов баал. Ахсаан үс баал буолла. Андрей Румянцев билигин үлэлээх аҕалана. Хада, да-да-да, Азербайджан бөҕөһө. Ок! Манна түһүлгэ таһыгар үктээн кэбистибит. Ахсаан 4-0 буолла. 30 секунда хаалла Андрей Румянцев киирсиитигэр. Ахсаан 4-0. Аннараа түһүлгэҕэ боруонса медали Али Духаев Дагестаҥҥа дьэ барар буолла. Онтон манна Андрей Румянцев билигин да бырахсыан эрэ наада. Төрт баллаах быраҕыы оҥордо. Дара баар! Төрт баал баар! Ахсаан төрт төккө! Тустан ис, тустан иста! Бириэмэ 9 секунда хаалла. Эргий! Эй, ничего нету! Эй! Бырах, бырах, бырах! Ахсаан 5 төккө буолла. Таманна быраҕан көрүөххэ наада. Иккиэн тэҥҥэ обоюдно захваттан таҕыстылар. Онно көрүөхпүт, билин хайдах буоларын. Андрей ата хамсаныыта олох үчүгэй этэ. Онно тех хамсааһыныгар бэлэм туруохтаата. Да, манна бырахсыахха. Икки баалынан хотторон иһэбит. Өссө төгүл! Ок, да, табыллыбата. Онна Апханазар Наврузов алта түөрт ахсаанынан кыайыылааҕынан таҕыста. Ол эрэн быраҕыыбыт үчүгэй этэ. Ити бүтэһик хамнааһыҥҥа манна тэҥҥэ таккыыларын түмүгэр Наврузов эрдэ тайыннарбытынан кыайыыны ситиһэн боруонса медаль хаһаайынынан таҕыста. Андрей Румянцев кыайыылаах бэһис миэстэни орунар. 65 киилэҕэ боруонса медали былдьаһыы Кыһыл муннуктан Даниил Боднар Красноярскай уонна кинини утары күөх муннуктан Саха сириттэн Василий Григорьев. Василий Григорьев Саха сирин үрүҥ көмүс призера, онтон Даниил Боднар Россия икки төгүллээх призера. Бурятия баһылыгын аһаҕас турнирын кыайыылааҕа. Оксе биир баалы хорунна. Оксанахтыр. Хада! Хада хайда эрилли буолла. Икки бал. Ахсаан үс бал буолла. Ок, Боднар өссө икки баалы хорунна. Ахсаан 5-0 буолла. 2 минута 15 секунда хаалла. Ботнар атахтыыр, онно туран кэллэ. Дьэ уолбута өрө баһан таһаарда. Оо, куоттарда. Онно өссө да көрдөхтөрө атахтаан икки баалылла. Халқы кириэскэ эргиттэ. 9-0 буолла. Өссө биирдэ эргиттэҕинэ араас техническэй кыайыыны ситиһиэҕэ. Красноярскай бөҕөһө. Садзаев албаһыгар ылан эргитиэн баҕарталыр. Ох, дьарыда! Аны Баһылай таххан кэллэ, биир баал ылла. Ахсаан тоҕус бииргэ буолла. Төрдөн биэс секунда хаалла. Боднар атахтаата. Өрө баһан таһаарда, 30 секунда хаалла. Билигин икки бааллар түгэнигэр ыраас техническэй кыайыы була. Ол эрэн Бааса кэнниэ сүүрэн тахханнарар. Атаҕыттан тутан миста. Даниил Боднар 9-1 ахсаанынан биһи уолбутун баһыйда уонна боруонса медаль хаһаайынынан таҕыста. Иккис боруонсаны Юлиан Григорьев Кежи Коржага кыайан сурунна. 6-15 киилэҕэ Саха сүүмэрдэммит хамаандата биир боруонса медаллэннибит. Кыһыл муннуктан Юрий Винокуров Саха сирэ, күөх муннуктан Игнатий Дареев Иркутскай уобалас бөҕөһө. 57 киилэҕэ боруонсаны былдьаһыы. Юрий Винокуров бэйэтэ толору сааһа 18-ын туолуохтаах. Олимпийскай эрэл училищетын 11 кылааһын үөрэнээччитэ. Роман Михайлович Дмитриев 75 сааһыгар анаммыт түһүлгэ биир арыйыыта диэтэхпэ олох сыыспаппын. 57 киилэҕэ дьоһун киирсиилэри көрдөрөн билигин боруонсаны былдьаһар. Оттон иккис боруонсаны былдьаһыыга. Саха сирин уолаттара Дьулус Петров, Николай Захаров бэйэлэрэ быһаарсаллар. Онон 57 киилэҕэ үс мэдээр кэлиэн сөп курдук этэҥҥэ буоллаҕына, онон оттон бу хапсыһыны хайаатар да көрүөххэрин Юрий Винокуров, Игнатий Дариев бу уолаттары бэҕэһээҥҥи күн түмүгүнэн Дагестан бөҕөһө Халид Магомедов баһыйа туппута. Сэрэтиилээх күндэ түмүктэннэ, ахсаан 1-0. Бастакы түһүмэх түмүктэнэрэ 29 секунда хаалла. Юрий Винокуров хапсыһыыны баһылаан, көһүлээн иһэр диибит. 1-0 ахсааннар. Бастакы түһүмэх түмүктэннэ, ахсаан 1-0. Юрий Винокуров хапсыһыыны баһыйан иһэр. Юрий Винокуровка сүбэ-ама тириэрдэ таҕыстылар. Василий Неустроев, Прокопий Иванов. Дээрэ манна көбүөр таһыгар таһааран эрэр. Уонна биир баалы хорунна ахсаан 2-0 буолла. Юрий Винокуров бэйэтэ төрдө Муома лууһа буолар. Хоту хоһууна 2-0 ахсаанынан кыайан иһэр. Биэн секунда хаалла. Дария умса тардылаан үлэлиир. Манна тохтоон хаалымыахха, төттөрүтэ утары үлэлэһэ туруохха наада. Киһибит хамнанытын барытын өтө көрөммүт. Тохтоон хаалымыахха наада. Дээрэ! Тоҕонноҕон тоноххон көрөр. Дария Сүрбэҕис секунда хаалла. Эргиэн биэрэххэ. Биир баал диэн буолла. Ахсаан икки бииргэ буолла. Ахсаан икки бииргэ. Юрий, до конца, до конца. Дара, сүрбэ күн да хаалла. Эргиэн биэрэххэ. Ээ, дара, көмүскэн. Ээ, кыһыылаах табаҕай. Ахсаан иккис көмөлө туста. Тоҕус секунда хаалла. Үс секунда хаалла. Икки, биир, уонна кыһыылаах кыайтарыы буолла ахсаан үс иккигэ. Игнатий Дареев боруонса медаль хаһаайынынан таҕыста. Дэ ити курдук буолар, тохтоон туран хааллын даҕаны турлаһааччын хамнаныылара табыллан киирэн барааччылар. Онон эдэр кэскиллээх бөҕөспүтүгэр бу кыайтарыттан сөптөөх баһаарыныыларын ылынан аныгыскы күрэхтэргэ кыайыылары баҕарыахха. Эрэ күүтүүлээх, кэтэһиилээх финалбыт саҕаланан эрэр. Күөх муннуктан биһигинники эрэлбит былырыҥҥы түһүлгэ финалиһа Лев Павлов. Онтон кинини утары кыһыл муннуктан Дагестан бөҕөһө Халид Магомедов. Бу уолаттар 2021 сыллаахха муус устарга Россия түһүлгэтэ Дьокуускайга бу Өрөгөй уораҕайыгар ыытыллыбытыгар финалга көрсөн тураллар. Онно Лев Павлов ыраастык кыайан Россия түһүлгэтин кыайыылааҕынан таххыбыта. Онон да билигин киирсии хайдах ааһарын көрүөххэйин. Лев Павлов уопсайа Роман Михайлович Дмитриев бирииһигэр үһүс сылын субуруччу финалга таххан туста сылдьар. Бастакы ыһылыгар Артем Габаевы биир-биир ахсаанынан кыайбыта. Былырыын Байыр Баяндуевка биир-биир ахсаанна хабырыттарбыта уонна дьэ билигин үһүс финал хайдах буоларын эһиги Айран YouTube каналыгар көрөҕүт, истэҕит. Дара атахтаатыбат! Бэйэбит атахтааһыммыт. Тиһэҕэр тыла тириэрдиллибэтэ. Кыһыл үлэлээ диэн эрэттилэр. Дара Лев илиитин баайан үлэлиир. Бары болҕомто барыта Б көбүөргэ туох баар суруналыыстар, көрөөччүлэр, үлэһиттэр, волонтердар бары бука бары көрөн тураллар. Ону таһынан билигин Бастакы 30 секундалаах эрэтии Халид Магомедовка бэрилиннэ. Бэһэн 5 секунда хаалла. Бастакы түһүмэх түмүктэнэрэ. Аа, ыксаан хааллыбыт. Срыв атаки диэн буолла хата. Арый ыксаан оҥоһуллуу буолла. Чуут кутталлаах балаһанньанан икки баалы биэрэ астыбыт. Оо, катахтаатыбыт! Лев атахтаата. Сүрбаҕа сөкүндэ хаалла, мантан ыксаабакка икки баалбыты хорунуохха. Биир баал, ахсаан 2-0. 20 сөкүндэ хаалла, бастакы түһүмэх түмүктэнэрэ. Бастакы түһүмэх түмүктэннэ. Уолаттар муннуктарынан сынньалаҥҥа тарҕастылар. Лев Павлов муннугар аан дойду 2001 сыллаах кыайыылааҕа кини билигин тус тренеринэн үлэлии сылдьар Герман Контоев уонна Лев Павлов иккис тус тренерэ Николай Данилов. Николай Данилов кыра эрдэҕиттэн Лев Павловы тустуу туох баар билиитин-көрүүтүн барытын биэрэн билигин маннык тустуук буолан үүнэн хайдан таҕыста. Онтон Герман Контоев киниэхэ билигин иккис тус тренеринэ сылдьар. Вера Лев Павлов атахха киирдэ. Оннуттан маннык курдук балаһыанньаттан Россия түһүлгэтигэр ыраастык ууран кыайбыта хүннүгэр көһөн баран 2 балл! Ахсаан 4-0. Бара түһүлгэ харгахсыйда. Өрөгөй спорт комплексыгар үрдэ элбэх көрөөччү кэлэн көрөн олорор. Хапсыһыбыт салҕанар. Ахсаан 4-0. Дэблин Халид Магомедов күүскэ түһэтэлээх аҕалыахтаах. Мүнүүтэ 25 секунда хаалла. Хапсыһыы түмүктэниэр дылы. Биэн сөкүндэ хаалла. Ахсаан 4-0. 30 сөкүндэ хаалла. Да, болҕомтолоохтук көмүскэниэххэ. Была не была, попробуй диэн буолла Халид Магомедовка. Шамир Кудемагомедов түбэлиир. 15 секунда хаалла. Атахтаан көрөр Лев көмүскэнэр. 9 секунда хаалла. 5, 4, 3, 2, 1 уонна 4 нул ахсаанынан Лев Павлов кыайыыны итистэ. Уонна Роман Михайлович Дмитриев төрөөбүтэ 75 сылыгар ананар түһүлгэ кыайыылааҕынан таҕыста. Лев Павлов! Халид Магомедов үрүҥ көмүс медалланна. Аҕарда болохтон Лев Павловка. Лев кыайыгынан итиистиҥ эҕэрдэ оттон бу үс сыл субуруччу финалга таххан икки кыайыыны итистин оннотон бүгүҥҥү кыайыы хайдах кэллэй? Барыларыгар махтал. Бу кыайыы хас да төгүл ыараханнык кэллэ. Дьиэбэр тустар ыарахан. Ол иһин күскэ настройкаламмытым. Эбэһээт финал иннигэр күскэ долгуйаммын кыайан утуйбаппын игин ол иһин. Ыарахаттар бааллар, ону көбүргэ чэпчэки курдук ол иһин долгуйарбыт таһылтан Күскэ хомуллабын, ол иһин көбүөргэ хааҥҥытаар даҕаны үчүгэйдик хатанар миэхэ. Оннуттан бу дьиэҕэр-уоккар киирсэргэ ыалдьааччыларын төһө көмөлөстүлэрий? Ыалдьааччылар наар көмөлөһөллөр миэхэ. Ну, конечно, ыарахан инник бүтэһик минигин тустабынна ол иһин. Ыарахан ол иһин это миэхэ испытание курдук буолбатта. Ол иһин Короче, мин испытание курдук ылынабын, ол иһин өссө күүстээх буолуом диэн мин маннык ыарахаттары тулуйаммын. Барыта үчүгэйгэ буолан ол иһин. Оннук, оннотон бу киирсиилэргэ барытыгар биир даҕаны баалы биэрбэккэ кыайдын, оннук тактика уларытыы баар этэ да. Ээ, ох, мин наар кимиэ да баал биэрбэппин диэн тахсабын. Любой соперник буоллун, төһө да күүстээх буоллун. Мин кинигэ баал да биэриэххин баҕарбаппын. Ол иһин оннук баал биэрбэххэ ыртахпына үчүгэй хайда эрэ бэйэм кииртэлээн табыллаалар. Ол иһин хороҕор грамотнай баа тустуу буолар, хороҕор закрытый баа, хороҕор аһаҕас үчүгэй тустуу буолар. То инник то кэлин улаатан истэҕим аайы стабильный тустуу буолуоҕа. Ну баал биэрбэт туһугар тустуохпун баҕарабын мин наар. Дьэ уонна оттон билигин биир ыйынан Россия түһүлгэтэ буолаары турар. Онно бэлэмнэнии хайдах баран иһэр? Оттон бэлэмнэнии дьэ. Мин молодежь Россияда тустуоҕум. 23-27 апреля Грознайга. Онтон 29 2 мая улахан дьоҥҥо тустабарыһан через два дня, да? Икки Россияны көрөбүт. Оттон үчүгэй буолахпа, конечно, травма суох буоллаҕына. Тустуохпун баҕарабын. Чисто биэнэттэгэр ханаҕас буолу түһэрэргэ олин. Билигин өссө күүстээх дьарыктар күүтэллэр. Өссө күүстээх бэйэни туттунуу күүтэр. Онно уонна арылдьыйбакка хайаҕахха олин. Арслаев кымаппын өссө күүскэ үлэлиэҕим. Онно Лев оттон бу кыайыыны кимиэхэ аныаххын баҕараҕын? Оо, бу кыайыыбын именно тапталлаах ийэбэр аныахпын баҕарабын бу ахсыс мартынан. Кини бу тустууну кэлэн көрбүтэ. Именно ону көрөөрү кэлбит дьаһанныыбын олуйан киниэхэ аныахпын баҕарабын бу кыайыыбын. Дьоһун бэлэх оҥорду. А, спасибо. Да, иһиннэрин иһин барҕа махтал диэхэ сатагыр. Тара күндү көрөөччүлэр, биһиги иннибитигэр бүгүҥҥү түһүлгэ, быйылгы түһүлгэ бочуоттаах ыалдьыта Олимпийскай оонньуулар боруонса призердара Сергей Григорьевич Корнилаев турар турнир тэрээһинин туһунан ыйыталаһыахтайын. Сергей Григорьевич, добрый вечер. И как встретил вас Якутск? Якутская земля всегда встречает очень хорошо, потому что мы с Романом Михайловичем в одном весе боролись, вместе олимпийские медали завоевывали, и поэтому народ прекрасно видит, понимает, что мы делали с Романом Михайловичем вместе в весе 48 килограммов сборной Советского Союза. А как оцениваете организацию турнира? А турнир, он настоящий вот праздник, весь народ приехал, гости приехали, много спортсменов приехало с разных республик, стран приехало. И настоящий борцовский праздник происходит, в котором юбилейный турнир, 75 лет, все вместе, шикарный праздник борьбы идет. А каково было соперничество с Романом Михайловичем на ковре? С Романом Михайловичем на ковре, конечно, невозможно было у него выиграть. Но так случилось, что мы оба оказались такие равные. И два раза он выиграл, два раза я выиграл. И в итоге вот такая борьба от начала до конца на протяжении 10 лет шла. Сборная Советского Союза. А вне ковра вы были друзьями? Каким был Роман в жизни? Ну, когда мы в сборной были, конечно, он душа компании была, у них плеяда постарше была, где вот Тедашвили, Ерыгин, Медведь, Андеев, Абдулбеков, они все вместе, участники Олимпийских игр, они всегда держались вместе, дружно. А мы молодые на них, конечно, смотрели. А после, когда уже спорт оставили, старше, стали старшими тренерами сборной Советского Союза, я по юношам, он по молодежи, тогда уже, конечно, у нас такие отношения чисто уже взрослые, с пониманием относились и все понимали, задачу выполняли. И также, как говорится, ну, как земляки уже, так как мы вместе боролись 48, и получилось, как земляки родные, общее дело делали вместе с пониманием. Ага. А сам как борец выступали, да, вот здесь, в Якутске? Да, в Якутии один раз я приехал в 85 году, решил в весе 52 килограмма побороться. Когда я уже спорт заканчивал, я уже решил попробовать здесь побороться 52 килограмма в 85-м. Ну, конечно, у меня ничего не получилось. А, Сергей Григорьевич, как правильно воспринимать здравое соперничество на ковре и вне ковра? Я думаю, что она всегда была. А здравым не будет. Всегда каждая соперница идет. Она внутренняя такая идет, закулисная, внутренняя борьба идет. Тренеров, спортсменов, оно идет. Это каждый хочет побеждать. И в конце пожелания якутским болельщикам борьбы и жителям Республики Саха-Якутия. Барсик. А? По-якутски понимаешь, да, Барсик? Тэбэ тэбит. Оччоҕуна билин сирэйин көрдөрбөккө эрэ иһитиннэриитэ ылыахха Барсиктан. Һох да. Эппэппин диир. Оттон бу тоҕо Барс диир эбит буоллаххытына, Роман Михайлович Дмитриевы оттон Барс диэн ааттыыллар, ол иһин бу Снежный Барс биһиэхэ кэлэн дьону сэргэни сэргэхситэр, оннуттан күрэхтэһиибит символа буолар. Бэйэтин аатын уолун уонна хайаата. Черная лошадка. Дьэ, күндү доҕоттор, биһиги иннибитигэр Россия түһүлгэтин үрүҥ көмүс призера уонна Роман Михайлович Дмитриев бирииһигэр бу сибилигин аҕай аҕыйах мүнүүтэ анараа Лев Павловтыын тустан таххыбыт Халид Магомедов турар, оннуттан иһитиннэриитэ ылыахха, кини Россияҕа бэлэмэ хайдах баран иһэрин туһунан эмиэ иһитиннэриитэ ылыахха. Халид, поздравляем со вторым местом. И вчера прилетели, как сложилась турнирная сетка для вас? Турнирная сетка несложная была. Прилетел, очень сложно было бороться, если честно. После Вообще, прилета Да, очень сразу. сложно, да? Прилетел через час, взвесился и через 2 часа на ковер вышел. Сделал пять схваток. Честно сказать, сложно было. Еще даже не восстановился, все тело болит. Руки, ноги, все болит. Ага. А про финальную схватку что можешь сказать, про что-нибудь добавишь от себя? Лев на самом деле лучше. Нет, проиграл я. Проиграл. Добавить нечего, да? Ага. А через месяц в Грозном состоится первенство до 21 года. Там будешь, да, выступать? Да, иншаллах. Ага. А во взрослом чемпионате России предолимпийском? Посмотрим, если как сложится, как по молодежке отборюсь. Мгм. А вообще сейчас как, в какой физической форме находишься? Процентов 50 максимум. 50 на Да. 50. Мгм. Күндү көрөөччүлэр, биһиги иннибитигэр үс төгүллээх Европа кыайыылааҕа Саатапаан, оннуттан турецкай аата Чингисхан Эрдоган диэнтэ, оннута кылгас иһитиннэриини ылыахха бочуоттаах ыалдьыттан. Саат, добрый вечер. И как встретил Якутск, как почетный гость, какой раз уже в Якутске? Спасибо. Урянхайлар дорообо. Меня встретил старший брат Александр Степанович Контоев. Ну, у вас большой опыт. Постоянно проводите в трех возрастных категориях международные, руки уже набили. Всегда с каждым разом у вас на высшем уровне. И не только организаторский, и полный зал, как всегда, болельщиков. И как профессиональные, как футбольные болельщики стали, уже можно фан-клуб открывать. Мгм. И про финал Халида Магомедова и Льва Павлова что можешь добавить от себя? Да, такой надежная борьба. Можно было еще поднабавить. И, ну, нормально, надежно. Я думаю, он порадует вас еще на России и, может, даже на международном, на мировом первенстве. Так, контроль хороший у него, руки завязывает четко, надежно, без лишних. Ну, можно еще чуть добавить, да, особенно в партере. А твои соотечественники, да, как сказать, эти Республика Тыва как выступили? На троечку. На троечку. Да. Мы не часто ездим в такие международные соревнования. И сейчас просто натаскивают молодых. Чтоб набрали опыт. Да, наборолись перед первенство России. И все-таки опыт колоссальный, все-таки международный турнир. Как этап подготовки к первенству России, да, тогда? Да, уже как завершающий, наверное. А Потому сейчас что в апреле будет же. А сейчас какую должность занимаешь, чем занимаешься? Мгм. Я открыл частный спортивный клуб по борьбе, конечно. И у меня занимаются дети с 5 до 15 лет. Тренирую. Желаю успехов, удачи в новом начинании и побольше чемпионов. Спасибо. А, вы это самое... Да, YouTube канал Да, Айрон. Айрон, Айрон, железо. Железо. Железные люди, да? Железные люди. Да, Ну, тихо. вам тоже удачи. А, спасибо. Дэ, күндү аэро-спортивнай канал сурутааччылара, көҥүл тустууну сэҥээрэн көрөөччүлэр ол курдук иккис күммүт сүрдээх үчүгэй таһымнаахтык ааһан түмүктэннэ. Уолбут биһиги үөрүүбүтүгэр Лев Павлов олох эрэллээхтик сүрүн утарылаһааччытын Халид Магомедовы баһыйа тутта. Атын уолаттарбыт эмиэ тахсыылаах тустууну көрдөрдүлэр. Сарсын биһиэхэ Роман Николаев финалга баар, оннуттан боруонсаны былдьаһыыга Артем Слепцову кытта сарсын барыллааһын Ханааны көтөҕөр хапсыһыылар кэнниттэн уолаттарбыт эбиллиэхтэрэ, онон оттон сарсыҥҥы күҥҥэ эрэллээхтик үктэнэбит уонна биһи кэннибитигэр көрөрбүтүнэн манна кырачаан эдэркээн бөҕөстөрбүт кыайыы-хотуу түһүлгэтин эттэринэн-хааннарынан билэ сылдьаллар. Оннуттан бу курдук эдэр оҕолорбут биһиги каналбытын көрөн саҥа кыайыыга кынаттанныннар диэммит биһиги үөрэбит-көтөбүт, ол туһугар үлэлиибит. Уонна бу биэрии тахсарыгар барҕа махталбытын тириэрдиэхпитин баҕарабыт. Ситка Гер ЯКТ маҕаһыыҥҥа. Онно дьэ таҥас-сап арааһа баар, онон онтон киирэҥҥэ страницаларын көрүҥ. Ситка Гир өҥөтүнэн туһаныҥ. Кэрэ күндү көрөөччүлэр, бүгүн түмүктүүр күммүт күрэхтэһиибит үһүс күнэ хаҕаланар. Билигин сахалартан аан маҥнайгынан үһүс миэстэ Амиреза Теймурузат диэн Иран бөҕөһүн кытта Артем Слепцов-Путтаххан боруонсаны былдьаһыыга, ону таһынан боруонса былдьаһыытыгар Кирилл Мордовской, Адам Николаев, Күндүүнэ Борисова, Николай Щеглов баалларын отта. Хаама хүрүнэ Роман Николаевпыт 79 киилэҕэ былырыҥҥы көрдөрүүтэ хатылаан финалга таххыбыта. Оннуттан быйыл хайаатар даҕаны кыһыл көмүһү киниттэн күүтэбит, финаллары көрөбүт. Дэрэ 61 киилэҕэ боруонсаны былдьаһыахтаах Амиреза Теймуризат Иран бөҕөһө уонна кинини утары биһиги уолбут Артем Слепцов. Уолаттар иккиэн биир Эргэ тураннар разминкалана сылдьаллар, харах-харахха хаста да көрсөн ыллылар. Онтон уолбут Артем Слепцов хайаатар даҕаны кыайыа диэн эрэнэбит. Боруонсаны ылыаҕа диэммит күүскэ күүтэбит. Дьэрэ, үһүс күн финалларын сахалартан Артем Слепцов арыйар. Кини туралаһааччыта Ирантан Амирезат Теймуризат. Артем Слепцов, Республика Саха, Якутия. We start the final bouts in weight category 61. Дара уолбут түһүлгэ күөх муннуктан таххан эрэр Иран бөҕөһө Амириза Теймуризат утары. Дара көһүл муннуктан Алириза Теймурази Теймуризат Иран күөх муннуктан Артем Слепцов 6-11 килоҕа боруонса медали былдьаһыы. Буолаттар иккиэннэрин Имам Умаров Дагестан бөҕөһө хабырыйбыта, баһыйа туппута. Онуттан билигин Роман Михайлович Дмитриев бириһигэр 61 киилэҕэ боронсону былдьаһыга Иран бөҕөһө Теймуризат хапсыһыы саҕаланыаҕыттан түһүлгэ ортотугар турар Артем Слепцов үлэлиир. Ахсаан 1-0. Алириза Теймуризат 1-0 ахсаанынан инники таҕыста. Ханна-ханна үллэстиитэ буолла. Оо, да Иран бөҕө тохтоото. Артем Мельница киирэр. Тохтааны хамнаны ситэҕэ оҥоһуллубата. Ахсаан уларыйбат 1-0. Лээ, түккэн көрөбүт. Оо, кикке баалы бердибит. Ахсаан 3-0 буолла. Бастакы түһүмэх түмүктэннэ. Да, иккис түһүмэх аҕаланна. Үс ноол ахсаанна хабырыйтаран иһэбит. Артем хапсыһыы аҕаланыаҕыттан бэйэтин ханнаныыларын көрдөтөлөөн хаҕалаата. Иккис баһаарыылаах түһүмэх. Алириза Теймирзакка 30 секундалаах харытыы бэрилиннэ. Дара атахтыыр. Иран баҕа атахтаата Артем көмүскэнэр. Ахсан 5-0 буолла. Да-да, балаһанньабыт устугурда, Ахсан 5-0. Мүнүүтэ хүрбэ күндэ хаалла. Ок, да хастаммыппыт утары көрүстэ Ахсан 7-0 буолла. Дьэ билигин биһиэхэ мүнүүтэ түөтэрэ күндэ хаалла. Артем умса тарда сытар. Ах, да. Эбэ кэннибитигэр таҕыста. Өссө кебааларын ахсаан тоҕус баал буолла. Дьэ манна олох түргэн эрэ хамсаныылар абырыыр түгэннэрэ үөскээтэ. Араастык урдахпытына кыайыы курдук. Дамьян Сабите киирэн көрөбүт олорон. Теймурзат бэлэм буолан биэрдэ. Иккис боруонса былдьаһыытыгар Щеглов 700 ахсаанынан кыайан иһэр. Бырахсыахха Артем, бырахсыахха! Ол эрэн 10 секунда хаалла ахсаан 9-0. Али Теймурзат боруонса медаль хаһаайына таҕыста. Иккис боруонса былдьаһыытыгар Николай Щеглов боруонса медали ылла. Да, ол кэмҥэ 57 киилээх кыргыттарга боруонса медали былдьаһыы Күндүүнэ Борисова кыһыл муннук хаҕа иһирэ уонна Екатерина Ведмеская Ульяновская область. Окса, дьара Күндүүнэ тахха киирбитин Ульяновскай кыыһа утары көрсөн икки баалы хорунна. Бу кыргыттар кыайбыттара боруонса медаль хаһаайына буолуоҕа 57 киилэҕэ. Дара төбөтүн былдьаатыбыт. Доктора. Кэнниэр кэлтахаммыт икки баалы орнубут ахсаан икки иккигэ. Охтор да, лохраахтан миэнни саайан киирдэ. Ульяновскай кыыһа икки баалы орунна. Ахсаан түөт иккиэ буолла. Оо, дьэ онно кутталлаах балаһанньаҕа киирдибит. Ох, дара дара эргиэн тахханарабыт, дэттэ таҕыстыбыт. Ахсаан икки түөккэ. Дараны күлүстээҥҥэ ыллыбыт. Ох, дары бэбитиэр таттыбыт. Бэбитиэр тардынан кэбистибит. Уон икки күн да хаалла тулуйуохха. Ох, да. Сэттэ күндэ хаалан туруутугар да тибээбитигэр тардынаммыт боруонса медальтан маттыбыт. Ульяновскай кыыһа Екатерина Ведмеская боруонса медаль хаһаайкатынан буолла. Уйбаан та үтүө күннэн буолуохтун үһүс үһүс түмүктүүр күммүт. Оннотон бастатан туран туохпутун ыйыталаһаарыбыт бириис туһунан ыйытаарыгынабыт 125 тыһыынча хомулунна. Онно ол төрүөтэ сыала-хоруга туоххатар. Ото би группаҕа бу көҥүл тустуу группата 2015 сыллаахха WhatsApp тугар ситимигэр ситимигэр тэриллээтэ кытта араада тэриллибитэ көҥүл тустуу диэн кини тэрийбит дьигинэн группаны тэрийбит убай билигин биһиги кэбитэр суох к сожалению онтон миэхэ быраатан хайаа диэн Марков Вадим Васлович диэн табаҕаттан мэҥэ табаҕаттан төрүттээх Онтон миигинэн халай диэн хайаабыта ыалдьан баран. Онтон билигин туохпутугар группабытыгар 200 өппүт. Этэргэ ылы биһи күн аайы алтыһабыт. Этэргэ ылы табаһытыттан табаһыт, сылгыһыт, этэргэ ылы прокурор судьуйа бары бааллар. Кими даҕаны, кими даҕаны биһи рангаҕа араарбаппыт. Тэҥ, тэҥ туохха кэпсэтэбит. Уонна бу Роман Михайлович Оровна юбилейдаах сылыгар диэн сылын турнирыгар диэн бырахсыахха диэн буолбут. Онно бары утары бардылар. Утары барбатахтара. Наоборот сразу бара бырахсан бардахтар. Аны ким элбэҕи бырахпыт диэҥҥэ ким элбэҕи бырахпыт диэҥҥэ эмиэ бэйэбит группабыт иһигэр бүтүүс туруорбуппут. Ити Роман Михайлович кинигэлэрэ уонна футболкалара. Бэйэҕит искитигэр Бэйэбит испитигэр. Биэс киһиэхэ ону түҥэттибит. Барыларыгар биэс киһиэхэ ким төһө элбэх харчыны барахпыт ол киһи халарды. Этэргэ ылы сүүс биэһиҥи тэрдиэххэ диэн буолбутун бэйэм тохтоппут. Айка да. Бэйэм эмиэ туспа үлэлээх туохтаах киһи. Оннутан номинациялара ол эбэтэ анал ааттара туох диэн буолалларый? Ити кыайыылаахха диэн. Кыайыылаахха диэн онно өссө биир кыайыылаахха диэн буолбут. Ону чэ үллэриэххэ диэн буолбут онтон бары группаны маны сүбэлэһэр буоллахпыт. Биир киһи быһаарбат. Биир киһи быһаарбат. Онно бары сүбэлэһэбит. Арааһына чыыннаах дьоннор бааллар, арааһына коммерсаннар, бизнесменнэр, пенсионердар, инбэлииттэр, боростуой үлэһиттэр бары бары биир санааҕа киирэлэр маннык гыныахха диэн буолбут. Тону 135 тыһыынча хомуллубута. Ону 135 тыһыынча хомуллан баран бу маны туох сертификат оҥорбуппут. Онтуйбут эрмэ хаччы барда. Барыта арылыктык аһаҕастык отчуоттанар. Мин дьоммор отчуоттуубун симиир маннык. Туонум хомуйдубут. Онно сүүс тыһыынчаны биир уолга 25-и биир уолга диэн. Оростойдук эр киһилии. Онно буллаҕына Уйбаан туох диэн ыйытыахпын баҕарабын уолаттар тустар таһымнарын туох дии санаатыгыный көрөөччү хараҕынан оннуттан быйылгы түһүлгэҕэ соһуччу Бэһэ медловестан өтөргөлы хайаатыбыт уонна ити кимиэхэ Слепцов Артемҥа эрэммиппит. Медловес Слепцов Артем. Александр Степанович эмиэ онно баар, Леонид Николаевич эмиэ группабытыгар баар. Барытын көрө олоро отыро. Аа, барытын көрө олоробут. Оннуттан билигин Роман Николаев былырыҥҥы көрдөрүүтэ хатылаан финалга таҕыста. Оннута 79 киилэҕэ финалга туу күүтэбитий. Ити Роман Николаев туһунан туспа кэпсээти. Ромка аҕата мин олох чугас доҕорум этэ. Роман. Аха. Күн күн сириттэн эмиэ бара аалбыт. Ол иһин ити бүгүн Ромкаҕа эмиэ оттон Лепка онно Ромкаҕа диэн хайа анаатыбыт бары. Ананна дьэ. Аха. Онно курдук. Икки финалистарбытыгар. Икки финалистарбытыгар, аха. А так Артемнаах Медловецкая эрэммиппит эмиэ хайдах буолар диэн. Бэһэ киэн хотторон хаалларчы. Медловец бастакы жукуругар бэйэтин уолугар Шугуловка хотторо аалла ким ити Дагестан уолугар хотторду диэн. Курдук. Онно оттон тустууну сэҥээрэн көрөөччүлэргэ бу көҥүл тустуу сүгүрүйээччилэригэр баҕа санаан эҕэрдэ тыллара. Ол туох, хака тустуута биһи хака омук буоллах, туспа омуктарбыт. Этэргэ алаат сүүрүүтүн, тустууну биһирээн көрөбүт боксаны, основной тугуну. Тустууну основном спорт номер один был. Этэргэ аҕа баһылыкпыт Айсен Николаевтан не вписанный закон диэби курдук ким президент буолуо ки федерация тойоно буолар. Ол иһин туһаҕа тустуутугар үлэ наада ол үлэ. Тун эмиэ боростуойдук үлэ диир тыл эмиэ табыллыбат. Туохтук үлэлиэхтэрин табыгастаахтык үлэлиэхтэрин наада буолар. Түмсэн, уонна система уонна олох бэйэ-бэйэлэрин кытта өйдөһөн тренердэр үлэлиэхтэрин наада. Оччо туора тахсыаҕа. Дэрэ түһүлгэҕэ кыһыл муннуктан Батор Сыдынжапов Бурятия уонна күөх муннуктан Кирилл Мордовской Саха сирэ 70 киилэҕэ боруонса медали былдьаһыы. Бу уолаттары бэһээҥҥи күн түмүгүнэн Чечня бөҕөһө Магомед Байтукаев баһыйталаабыта. Онно билигин уолаттар санааны көтөҕөр хапсыһыыны ааһан Батор Сыдынжапов биһи уолбут Кирилл Мордовскойу кытта кыһыл көмүһү былдьаһар. Бастакы 30 секунда ааһытыгар Кирилл Мордовской хапсыһыны баһылыы көһүлүү сылдьар. Хапсыһыы тэтимин кини тустуутун хаамыытынан баран иһэр. Табараас көмөтө наада буолла, манна кыракый тохтобул кэнниттэн хапсыһыыбыт салҕаныаҕа. Хапсыһыыбыт салҕанан барар, бырааска тохтобул кэнниттэн ахсаан 0-0. Ол эрэн бастакы тылынан сэрэтии Кыһыл Мунтан тустар Бурятия бөҕөһүгэр бэриллибитэ. Батор Судинжаповка Кирилл Мордовской икки атахтааһынын билигин хайаатар даҕаны көрдөрүөн наада манна. Сэрэтиилээх секунда бүтэрэ 5 секунда хаалла. Билигин 5 секундынан Кирилл Мордовской хапсыыга Никита Кыадьар атахтааммыт өссө биир баалы оһоруннубут. Ахсаан 1-0 олорон билигин 1 секунда аастаҕына Кирилл Мордовской ахсаана 2-0 буолуоҕа. Икки мүнүүтэ хаалла хапсыһыы түмүктэнэрэ. Дьэ атахтааммыт өссө төгүл биир баалы оһоруннубут. Ахсаан 3-0 буолла. Кирилл Мордовской бэйэтэ Үөһээ Бүлүүттэн тардыылаах. Билигин Чурапчытааҕы государственнай институкка үөрэнэр, чочуллар, тустук быһыытынан улаатар. Дэрэ, тилэхтээһин буолла. Өссө икки баалы оһоруннубут. Ахсаан 5-0 буолла. Оба! Эргитэн икки баалы оһоруннубут. 7-0 буолла ахсаан. Дэраны ножницаҕа тардар. Мүнүүтэ 26 күндэ хаалан турар. Ахсаан 7-0. Кирилл Мордовской иккис түһүмэххэ 5 баалы хорунна. Тохтоон хаалымакка. Кэбэн киирэн иһиэххэ. Төрдөн 5 секунда хаалла. Ахсааҥҥа уларыйыы тахсыбат. Кирилл эрэллээхтик хаттан ол ахсаанынан баһыйа тутан иһэр. На ковре весовой категории до 70 килограммов. Окта, дарасса биддатаққа киирэбит. Икки баал, ахсаан 9-0. Сүрбэх күндэ хаалла. Хапсыы салҕанан барар. 13 секунда хаалла хапсыы түмүктэнэр. Ахсаан 9-0 Кирилл Мордовской. Боронсо медалилара 3 секунда хаалла. Уонна 9-0 ахсаанынан кыайыны ситиһэн Кирилл Мордовской 70 килэлээхтэргэ быйылгы түһүлгэ боронсо медалин хаһайынынан таҕыста. Боронсо иһин киирсиигэ Бурятия бөҕөһө Батор Сыданжаповы баһыйа туттубут уонна Кирилл Мордовскойга чугас дьонугар истиҥ эҕэрдэ буолуохтун! Дьэ, күндү доҕоттор, биһиги иннибитигэр бу билигин аҕай сибилигин боронсо медаль ылбыт Кирилл Мордовской турар, оннуттан былырыыҥҥы түһүлгэҕэ кини бэһис миэстэ буолбутун дии. Оннуттан быйылгы түһүлгэҕэ онтукатын өссө төгүл дакаастаан быйыл боронсаны ылла. Эҕэрдэ Кирилл кыайыгынан уонна боронсо медальгынан. Боронсо медаль хайдах кэллэ? Бээһэ бүгүн хапсыһыылар хайдах аастылар? Оттон барыта ыарахан схваткалар буоллар. Бу особенно бүтэһик өссө ыарахан буолла. Бэҕэһээҥҥи бастакы схватканы иһин арыллыбытым. Билигин сразу биир схватка оҥордум иһин ыарахан буолла. Оттон холобура былырыын бэһис буолбуккар төһө кыһыылаах этэй? Онтон кыһыылаах этэ. Бардым бэйэм бэртилээбитим. Кыайан? Көтөҕөн таһааран баран сыа баал батаҕым. Оннотон билигин ким халалтатынан эрчиллиилэри ааһаҕыный? Билигин тренерим Посельский Никита Иванович дьарыгынан сыттым. Чурапчыга бэлэмнэнним. Никита Иванович оннубунан кэллим. Онно билигин сотору биир ыйына Россия түһүлгэтэ буолаары турар, онно хеттон киилээйин көрөр буллаады. Ото чисто яһын төһө буолар? Хеттон 4, хеттон 3, ардыга хеттон 5 буолар. Оннотон бу медальгин бу Ото дьоһун ситиһиигин кимиэхэ аныаххын баҕараҕын? Тон тренердэр көмөлөрүнэн бу тренердэргэ аныыбын. Дьэ, уонна Кирилл инники стартаргар, инники күрэхтэһиилэргэр хоргулаахтык тустаргар баҕарабыт уонна да эйигин награждениеҕа атаарабыт. Махтал. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, биһиги иннибитигэр тот биир эмиэ аатырбыт, убайбыт Олимпийскай чемпион Папа Ашминин турар оннуттан түһүлгэ быйылгы тэрээһинин туһунан ыйыталаһыаххайын уонна Роман Михайлович Дмитриев ахтаһынаан аһарыаххайын. Папа Алыш дьэ эҕэрдэ буолуохтун, үһүс күммүт этэҥҥэ буола турар, оннуттан түмүктэнэн эрэр уонна уолаттар тустууларын таһымнарын хайдах сыаналаатын? Том бу турнир олус наадала биһиэхэ биһиэдэр тустууктарбыт инники хайдалларыгар бу эдэрдэргэ кыайыы үөрэниэхтэн наада. Онтон дьэ улахантарга кыайыы кэлэр. Тэрээһин төрүт үчүгэй. Элбэх үп-харчы көрүллүбүтэ. Тоҕо бу биһиги Ил Дархаммын Айсен Сергеевич кини куһаҕанын уонна правительство распоряжениетынан тахсыбыта. Кини дойдутугар Жиганскайга спорткомплекс тутуллан бүтэн эрэр, быйыл киириэхтээх. Уонна ити манна куоракка набережная тупсарыллыахтаах. Училище Олимпийский резерв онно ремоннар бара тураллар. Тупсарыы уонна кыра кэккэ туохтар тэрээһиннэргэ холобур бу спортсменнар да кэлэллэригэр баралларыгар олороллоругар аһыылларыгар барыта кырата суох үп-харчы көрүллэр. Онон турнир хеттом биэс сыллаах официальнай юбилейная дата мин убайым Роман Михайлович олимпийский чемпион юбилейный датата юбилейный күрэхтэһиитэ үчүгэй баҕайытык баран бара турар уонна түмүктэнэн эрэр. Оннотон Роман Михайловиһы ахта ханаан аһардаххына кини сүүмэрдэммит хамаандаҕа сылдьарын үчүгэйдик ахта ханаан аһараллар оннуттан эн эмиэ тэҥҥэ сылдьыбытын убайгын кытта ол туһунан ахта ханаан Мин 1973 сыллаах сүрбэ сааспар международный турнир бар этэ Тбилисский международный ол онно барыларын Хевеске үйүстэр мин ыйаамар 6 килоға бараттан ордук тустуу боламмын уонна медаль бу боламмын кубок мира барбытым онно как раз Роман Михайлович Иван Еригин Сослан Андиев Леван Тедешевли курдук олимпийский чемпионнар кытары бииргэ 19 хаастаах үбүн өссө туола илик этим. Мараммын онно Америка Үрбэччэ күн курдук хидиоппут. Мачевый встреча Кубок мира. Ол онтон саҕалаан мин романнын аҕыс сылаахылы ити атакай хеттаҕыс сыл бииргэ сбордарга уонна учебно-тренировочный сбор күрэхтиин сбордарга сылдьыбыппыт. Сборная команда сыр уонна күрэхтиилэргэ международный турнирдарга элбэхтэ сылдьыбыппыт. Онно буллаҕына оттон Роман Михайлович түһүлгэҕэ таххыан иннинэ турукка киирэригэр иһин киһи туох эмэтэ уратыны булан көрөр этэ. Онто кини 416 кило мин 616 килотым ол иһин биһиги утралаачабыт тустуунаннар этэ. Ол иһин биһиги тустуунаннык күрэхтэһэр тустар настройкалар этибит. Оччоҕуна бэйэ-бэйэҕитин көрбөккө да таххар. Оннук буолар дии. Онтон кини ити 416 даже бүөн икки лидер буола сылдьыбыта. Онтон мин 14 лидер буола сылдьыбытым. Ол иһин холобура мировой масштабтаахха аан дойдуга тахсар бэйэн дойдугуттан лидер буола буолаххына бэйэн утарылаһааччыларгыттан 200 төбө үрдүк буоллаххына стабильный эйиэхэ результат кэлэр улахан. Ону таһынан тустар ыйааһыҥҥыттан биир ыйааһын үөһэ весовой категория ыйааһыҥҥа тахсаҥҥын миэстэлэһэр, бастыыр буоллаххына, ол аата уже таһымнаах спортсмен курдук буолар. Ол курдук Роман биһиги именно биһиги утарылааччыларбыт оччолорго Хевеска үс олору кыайталыы этибит. Бэйэбит эрэ ыйааннарбыт үөһэ ыйааннарга тахсан эмиэ онон уһун кэмнэргэ биһиги лидерэ диэбиппит. Ити аан дойдуга баар показатель. Онтон Роман Михайлович бэйэтэ вообще сборная командаҕа улахан авторитеттаах этэ. Авторитеттаах этэ, тоҕо диэххэ кини өйүнэн, санаатынан, убеждениетынан, дьоҥҥо сыһыанынан онон кини лидер этэ. Дьону тардар Дьону тардар оҕурдук күүстээх этэ. Холобур биһиги туохха сборнайга тустууга дьоммут хаһыат таһаарар этибит. Хаһыат таһаарар этибит холобура карикатуралаах ол онно киэн үлэлиир этибит. Уонна оттон полиция ааҕар этибит хаддартытаары. Ол ата биһиги атын омуктартан ол Нууччалартан да, грузиннартан даҕаны Кавказтан ордук буоллахпыт. Ол эн интеллеккинэн үрдүк ордук буоллаххына, сайдыылаах буоллаххына оннук. Түһүлгэ оннук же көрдөрүү кэлэр. Түһүлгэ оннук же тиий кэлэр. Ону биһиги оҕолорбутун оннук үөрэтиэхпитин, сайыннарыахпытын наада. Уонна оттон Олимпийскай чемпионтан эдэр үүнэн сайдан эрэр таххан эрэр тустууктарбытыгар сүбэн аман оннооттон баҕа санааларын. Онтон мин наар сүбэлиибин, амалыыбын сорохторго тиийэр, сорохторго пока тиийэ илик. Кылгастык этэр буоллахха, эйиэхэ күүстээх санаа баар буолуохтаах, ис күүс баар буолуохтаах. Кыайабын диэн. Хайдах да балаһыанньа сопернигин интэ күүстээх да буоллун, күүһэ да буоллун, без разницы. Киирэбин хотобун диэн. Атын, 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 буду побеждать диэбит. Атын санаа суох. Ол эн искиттэн тахсар. Ону уже эн бэлэмин, эн айылҕан, эн бэйэн өбүгэлэрин күүстэрэ, эн норуотун эйиэхэ туга патриотическай санаан норуоккар ол онтуота барыта түмүллэн ити кыайыы кэлэр. Уонна улахан тустууга, взрослый тустууга тахсытына эт эппитим курдук өйгүнэн, интеллеккинэн кыайаҕын. Тактиканан, техниканан күүскэнэн эрэ буолбатах. Именно төбөлөтө онно бай. Ону бары күүс холоро бу тустуу курдук бары техникалаах мас, бары коронна премиумдаах, бары бэлэмнээх дьонно кэллэ. Хороҕор даже физически күүстээх буолуохтаах. Эйиттэн түргэн буолуохтаах. Хара час приемнара эйиттэн бэйэлэрин сөбүлүүр приемнарыттан ордук буолуох. Но олары эн уже бэйэн будук. Өйгүнэн, күүскүнэн, духхунан кыайаҕын. Папа шиитнэрин барҕа махтал. Дэрэ кыһыл муннуктан Роман Николаев, күөх муннуктан Абдул Муслим Абдул Муслимов, Ставропольский край. Роман Николаев икки сылын субуруччу финалга таҕыста. Роман Михайлович Дмитриев бириһигэр оннуттан билигин көрүөххэйин хайдах хапсыһыы ааһарын. Бастакы 30 секунда ааста. Роман бэйэтин хамнаныыларын оҥоро сылдьара. Кытаанах хамнаныы буолан ылла. Роман бэйэтэ хамнаныыларын көрдөтөлүүр, хапсыһыны хатар. Ахсаан биир нал буолла, Роман инники таҕыста. Биир нал ахсаанынан инники таҕыста. Биэһин биэс секунда хаалла, бастакы түһүмэх түмүктэнэрэ. Дэ киирсии буола турар. Ким да хотторуон баҕарбат, хас биирдии хамнаныыны барытын көрө сылдьаллар уолаттар. Онон бастакы түһүмэх ахсаан 1-0 түмүктэннэ. Роман хапсыһыны баһыйан иһэр. Иккис баһаарылаах түһүмэх саҕаланна. Ахсаан 1-0 Дар Абдул Муслимов атахтаары гыммытын Роман утары атахтаата. Онно томаттан ыксаамыкка, өрө баһан таһаарыкка. Нара икки баала хурнукка хөп балаһынны үөскээтэ. Туран кэл, туран кэл. Оп, дара. Роман Сиитта куһан икки баала орунна. Ахсаан үс нал. Өссө халгыы накааттаата. Ахсаана 5-0 оҥордо. Ахсаан 5-0. 2 минута 25 секунда хаалла. Тохтоомо диэн этэр Павел Михайлович Капитонов, тус тренера. Дара, туора тахтаата, тилэҕиттэн тутар. Ыксаабакка кибаабыт орнок, ахсаан сэттэн ал. Өссө төгүл атахтыыр Роман атахха киирдэ, туран кэлиэхэ. Төпа! Уонна 11 нал ахсаанынан кыайыытын Роман Николаев быйылгы түһүлгэ кыайыылааҕа Роман Михайлович Дмитриев 75 сылыгар анаммыт түһүлгэ 79 кило кыайыылааҕа Роман Николаев. Уонна манна кубик көтөн түстэ, анньа ахсар. Оттон нууччалыы ыттахха нету смысла диэххэ. Павел Михайлович Капитонов Илигин босхо ыыттыата, онно худьуйалар кыайыыны биэрдилэр Ромаҕа. Онон иккис чемпион баар. Дэбэт дэбэт. Роман Николаев эрэллээхтик 11 наар ахсаанынан Абдул Муслим Абдул Муслимовы баһыйа туттубут уонна быйылгы Роман Михайлович Дмитриев турнирын кыайыылааҕа Роман Николаев! Кирилл Мордовскойга Учур компания аатыттан 30 тыһынчалаах анал бириис туттараллар. 70 кило боруонса. Дэ барбыт те. Күндү доҕоттор, билигин бу манна аҕыйах мүнүүтэн нарааччыгар Рома Николаев чемпион үрдүк аатын ылла уонна кини хаама чугас дьоно эбээлээх эһээтэ бу кэлэн кэтэһэн олороллор. Аха. Икки эбээтэ уонна эһээтэ кэлэн көрө олороллор уонна таһанааларын истиэххэ. Эҕэрдэ буолуохтун Рома олох чаҕылхай кыайыыны иһитиспитинэн уонна хайдах ханаалаа олорҕутуй бэһэ бүгүн уол хайдах кииристэй? Онтон сиэмми дьэ иһин миэстэлэһэр күрэхтиилэргэ миэстэлэһэр буолан барбыт онтон дьэ бу маннык таһымнаах күрэхтиигэ бастакы улахан кыайыы барыбыт кэллэ барыбытын үөртэ үрдээх улахан кыахтаах сборнай уолун үчүгэй баатык кыайда грамотно итэҕэтигиллээхтик кыайда онон дьэ ити Россия уровньыттан сиэммит таҕыста диэн эрэнэбит уонна да Кыайыылар кэлэ турдуннар. Оннук. Аха, да, ана эбээтиттэн. Аха. Чэмэн, мин бар Аха, Варвара Петровна диэн. Бар уһун батыгыттан кэһиэхпин сөп. Опсайынан тобу эһи билэргэ көрдүбү Леонид Романович Николаев хүрбэһэ сүйэ баста хапсаҕайдьыта. Оннотон көҥүл тустууга спорка кандидат эрээри бу кини сиэнэ кини туйаҕын хатаран ол суолун батыһан киниттэн өссө үрдүккэ барыаҕа диэн эрэнэн тураммыт биһитин хайа кини төрүөҕүттэн тустуу буолар аналлаах быһылаах диэммит. Оту манна даҕатын эттэххэ уолбут Роман Николаев эмиэ хапсаҕай спордун маастара хапсаҕайга. Инникинэн бу хиэми хайаан даҕаны тустуоҕа кини аатын ааттанан барыаҕа диэммит оннук сыллаах хоруктаах. Аан бастаан 1911 сыллаахха аан дойдуга Стамбулга ити 5-6 саха тустууктара баран тустубуттарыгар илдьэ сылдьыбыппыт. Ааһа, онно бастакы улахан сүрэхтэниитин ылбыта. Ити аатырбыт Боруостарын барабааллар этилэр. Оннор били ылына илик буоллаҕа дии. Ол да буоллар да кыракыралаан улахан күрэхтэһиилэргэ барытыгар кыра эрдэҕиттэн Бүлүүтээҕи спортивнай школаҕа Леонид Романович үлэлээтэҕэ. Онон бастакы кылаастан аҕалаан спортивнай Бүлүү спортивнай школатыгар дьарыктанан кыра-кыралаан итинник ситиһиилэр кэллилэр. Отобу ситиһии туох да сүрдээх үлэттэн дьарык эрэ буолбатаҕын биһирэбит бэркэ билэбит. Хас биирдии олоҕо, режимэ, аһылыга, сиэр-туом, итэҕэл бу барыта бииргэ үчүгэйдик түмүлүннэҕинэ маннык кыайыылар кэлэллэр. Мин бэйэм идэбинэн аҕабын учууталабын сөп. Уонна оттон тустуу отой Аан дойдуга икки тустууну көрө турабын. Ерегиҥҥэ үстэр ынтыбылах түттэ. Эбэһээп буоллаҕа дии. Хайан даҕаны сиэммитин поддержкалыахха диэн. Онутун бу түһүлгэтигэр анаан минээн отун дьиэтигэр тыыраммыт аһылыгын, питаниетын режимин барытын көрөн бу барыта бииргэ сомоҕостоох кыайыы кэлиэ, бу настройкатын игин барытын оттон эһэтэ тустуу профессор буолла. Уонна манна даҕатан эттэххэ ити Николай Шилов, бу Леонид Романович бииргэ төрөөбүт эдьиийин сиэнэ. Онон былаана били онон икки бүкүөрү, онон была кинер эһэлэрэ, хос эһэлэрэ Роман Тихонович Николаев 98 саастаах, 99 тулата аҕа дойду сэриитин ветерана. Кини билигин баар. Инньэ гынан да баар сырда ол Өлөөн табатын булюонун иһэ кини чааскыттан иһэ дьэ күүс-уох ылынаҕа туона эһээҕит дьэ сэриини кыайбыта онон иһи бүгүн кыайыылаах-хотуулаах буолуохтаах диэн алгаан тураммыт уонна бар дьоҥҥунан дьоҥҥут саха сирин норуота дьэ бу өрөбүл күннэригэр үчүгэй үтүө бырааһынньыгы аһардыннар кинилэргэ эмиэ үөрүүнү-көтүүнү бэлэхтээҥ эппиэтинэстээх буолуҥ ону үрдээн тураҥҥыт диэн дьэ кыайыыны аҕалыҥ диэммит дьэ ити оҕолор этэн тураммыт дьэ бу сирдээн аҕаламмыт Ону бу дьон үөрүүтүттэн дьон ыалдьара кинилэргэ үрдээн көмөлөһөр. Ону түгэнэн туһунан мин эһигини эҕэрдэлиибин. Бу хас биирдии тоххотун биһиги кэтээн көрөбүт. Сыр аайы таһымҥыт үрдээн иһэр, кэпсииргит ипсиргит элбээн иһэр. Хас биирдии тустууга биһи барыларын билбэт буоллахпытына олортон туох эрэ хаҥаны билэн иһэбин, холобура мин сөп. Уонна холобура биһиги үчүгэйдик мин холобура үчүгэйдик приемнары туохтарын билбэт буоллахпына эһи кэпсэтэх ону эмиэ билэн ылар курдук гынаҕын. Сөп онон буоллаҕына ханна да тиийбиккитин холобура ииригин эмиэ көрдүм диһи үлэлииргитин номнуо итинник уровеҥҥа тиийэҥҥит холкутук сылдьан быыс хайаҕас булан маннык саха норуотун кытта кэпсэтэн дьоҥҥутугар тириэрдэ сатыыргыт ити үтүөҕүт оҕолоргутугар эмиэ тиийэр бэйэҕитигэр эмиэ тиийэр бу тустуук фанаттар эмиэ онон саха норуота барыта бииргэ түмүлүннэҕэ дьэ маннык кыайыылар кэлэ туруохтара диэн сэмээр этэбин. Оны кыайыы ситиһини. Барҕа махтал. Оны Леонид Романовичтан өссө биири ыйытыахпын баҕардым бу кэпсэтэ олороммун. Роман киирсэ киирэригэр төһө сүбэ-ама буолаҕыный? Токолобура киэһэ бииргэ чайдыы олороҥҥун иһин туох туһунан кэпсэтэҕитий ол туһунан? Аты кыра оҕордааны, орто сүбүнэрдааны тустууну быһаарсар билигин улаханнык ону быһаарсаха режиммитин көрүнэммит аһын-үөлүн, сиэрин-туомун онно үксүн быһаарсар буоллахпыт. А то уолбут билигин мастерствоты үрдээн турар буолла. Онон Оннуттан Леонид Романович уонна эһигини итиитик истинник эҕэрдэлиибин Рома кыайыытынан уонна бу курдук өрүүтүн сахатын норуотун үөрдэ туруоҕа диэн биһиги ыалдьааччылар да ааттарыттан бэйэбит да ааттарыттан күүскэ эрэнэбит. Биһи тренербитигэр Павел Михайлович Капитоновка улахан-улахан махтал. Кини бэйэтин таһымын көрдөрөн, бэйэтин уопутуттан бэрсэн, ис сүрэҕиттэн ылсан биһи уолбутун алта сыл дьарыктаата дии. Итинниккэ таһаарбытыгар махтанабын. Өссө кыайыылар кэлэ турдуннар. Махтал. Да, күндү көрөөччүлэр, биһигин Нивдертон бу бүгүҥҥү күн геройа Роман Николаев турар оннуттан хайаатар даҕаны уолбутуттан иһитиннэрии ыллахпытына хатанар. Рома ити истиҥ эҕэрдэ кыайыгынан уоннаттан бу олох күүтүүлээх кыайыы кэллэ диэтэхпинэ сыыспат буллахпыт. Хайдах кэллэ бу кыайыы? Ото бу кыайыы үрдээх ыараханнык кэллэ былырыын эмиэ финалга таххан хотторбутум Ираниска. Өссө Коркиҥҥа иккис буолла. Коркиҥҥа эмиэ финалга иккис На быйыл бу Роман Михайлович Дмитриев именно бу юбилейнай тугар 75 сыллаах күрэҕигэр бастаатым диэх баарын. Онно хайдах хапсыһыылар аастылар бээһэ бүгүн? Тэбээһэ бастакы киссибит. Бэйэм анаам биир дойдулаам яханын ааспакка кэлбэтэ этэ. Онно Кемерово уолун полуфиналга кыайбытым. Онтон бу финалга Ставрополь уолун кыайдым. Ото ти Абдул Муслимовтыын эрдэ көрсө сылдьыбытын да түһүргэ. Эрдэ көрсүбэтаам биирдэ даҕаны. Бастакыбын кииристим. Отон бу киирсэ таххаргар тактически хайдах сөпкө талан таххыбыккыны холобура 11 нал кыайдын, оннук кыайарды эрдэттэн баарыта да былааҥҥа. Тон эмир баар да бэм энник кыайан диэн арынар этим. Туох баарбынан Бэйэбин буларыс гынным көрөргө киирэн туох баарын бардым биэрдим. Уонна оттон маннык ыйытык баар, икки эбээн кэлэн көрөн олорор, эһээн кэлэн көрөн олорор, ити эйиэхэ күүс сэниэ, онно ис туруккар эбии буолар да? Ото буолан бэҕэллэ дьоннорум маннык чугас дьоннорум кэлэн ыалдьаллара күүс сэниэ биэрэр буолла эмиэ. Онно хаамай эбээм биир хаамай чугас эбээлээхпин эбээм кини долгуйан кыайан кэлбэт туохтан эрэ көрөр дьиэтиттэн телевизоры даҕаны көрөр хороор көрөр көрбөт ыккарынан хайыр хаамай болельщигым ол эбээм эбээбэр привет диэх Комаровын эбээ Таанньалар маны көрөр ребята Оннаттан бу хака эрин болельщиктара ыһыылара хаһыылара төһө тыын биэрэрий? Оттон манна куруук куоракка манна тустарбар еще баа постоянно болельщиктар күүс көмө биэрэллэр онно ыһытаан хаһытаан бэйэм чугас дьоннорум дааны баалларым эйэ күүс эмиэ биэрэр курдук Онно Романтан бу кыайыгын кимиэхэ аныаххын баҕараҕыный ол туһунан? Бу кыайыыбын бу ааспыт 8 мартаннан бу эбээлэрбэр, ийэбэр, эдьиийдэрбэр, балтыларбар аныахпын, чугас дьоммор аныахпын баҕарабын. Дьэ уоннаттан инникитин Россия старда күүтэн турар. Ол стартка өссө бу курдук тахсыылаах тустууну көрдөрөҥҥүттэн хаҕан норуотун үөрдэ көтүтэ тураргар. Дьэ. Биһи табаарыспыт сылдьарбыт. Ха, туох онон? Үчүгэй. Күрэхтэһиини көрдө. Көрдө? Аха, көрдүм аа. Ким бэһээ көрбүтүн да күрэхтэһиини? Аха. Лев Павлов хайдах кыайдай аһанааҕар? Үчүгэй. Онно дьарыгын хайдах баран иһэрий? Үчүгэй. Ханна күрэхтэһиэхтээххиний? Пока что эппэтэхтэр. Пока этэ иликтэр да? Аха. Онотон убайдаргар, кыайбы хоппут убайдаргар туох диэххин баҕараҕыный? Онтон билбэтим. Билбэтим. Виктор Рассадин. Бэһээтэ Витя Рассадин Яшар Дагуга тустарын көрбүтүн да? Быһа биирдэринэ. Хо. Хо көрбөтөҕүн да? Хо. Ча, итиини баҕарабыт, кытаат. Биһи табаарыспыт Дюшат Рины биэри тустарбытыгар эмиэ уһуллубута. Номно камерата куттаммах буолбут ол. Та күндү көрөөччүлэр, биһиги иннибитигэртэн 61 киилэҕэ боруонса медаль ылбыт Николай Щеглов турар, оннуттан кини кыайыытынан эҕэрдэлээн тураммыт, аҕыйах ыйытык биэрэрбитин көҥүллээн. Коля, поздравляем с бронзовой медалью. И как сложилась турнирная турнирные схватки, в какой форме подошел к соревнованиям? Все по плану шло, все отлично, вот нормально поборолся. Хотелось, конечно, выиграть вот в 1-4. Ну. Чуть не хватило, наверное, характера. Вот. Опыта набралось, да? Да, конечно. Угу. И кто твой тренер сейчас? Сейчас мой тренер Степан Петрович Сивцев, вот, и Иван Николаевич Сивцев. А в Махачкале какие сборы прошли, подготовка к этому старту? В Махачкале вот тоже отличный сбор. Ну, в самой Махачкале были с Василием Прокопьевичем Неустроевым. Вот. Ага. Со скольки лет занимаешься с, борьбой и откуда родом? Я вообще с детства борьбой с класса, наверное, третьего. Вот, а так родился в Москве, вырос тоже в Москве. Вот, и в училище поступил после 10 класса вот, в городе Якутске. Вот. Ага. Туох Тата, сейчас. Тогда получается, что вы с Романом родственники, и в один день ты бронзовый медаль завоевал, а Рома золотой медаль. Что можешь добавить? Ну, рад, что выиграл. Конечно, хотелось вот, чтобы ну, выйти в финал и первым стать. Вот, но так, наверное, суждено. Вот, и Рому тоже поздравляю. Молодец, хорошо поборолся. А следующий старт первенства России, да? Да, первенство России. Вот еще хотелось бы по взрослым предолимпийский чемпионат России тоже выступить. Попробовать. Мгм. 61 килограмм сколько гоняешь? Чистый вес? Чистый вес 66 килограмм. Вот, ну, когда в Дагестан поехал, наверное, чуть поднялся вес. Вот, ну, чуть побольше гонял. Объем набрал, да? Да. Мгм. Ну все, удачи, желаем э, успехов и побольше побед и побольше золота. Спасибо. Поздравляю. Первое место победитель Роман Николаев, кандидат в мастера спорта, Республика Саха-Якутия. And the golden medal goes to Roman Nikolaev, Republic of Sakha, Yakutia. Гедеон Строй компанияттан Роман Николаевка бастыҥ быраҕыы диэн 100 тыһыынчалаах сертификат уу хаччынан бириэмийэ. Дьэ бу буолар уолга. Хоту өрөгөйө түһүлгэ тосхойуута. Леонид Николаевич эҕэрдэ буолуохтунтан Роман Михайлович Дмитриев 75 сылыгар анаммыт онус юбилейнай турнирбыт түмүктэнэн эрэр оннуттан туох хайдах санаалаах турабытый? Бүгүн биһиги бу күрэхтэһиибит түмүктэнэн эрэртэ үөрэбит этэҥҥэ билэргит курдук атта сахалар икки чемпионнанныбыт оннуттан призердэр бааллар биһиги бу юбилейный турнирбытыгар сүрдээҕин бэлэмнэммиппит оннуттан элбэх тэрээһиннэри ыыттыбыт билэргит курдук бу төгүрүк остуоллары ыыттыбыт торжественнай тэрээһин ыыттыбыт бу нэһилиэнньэҕэ диэн эбэкки дьөрбөтүн урдубут памятнигар Роман Михайловичка Дмитриевка онуттан элбэх научно-практическай үлэлэр бардылар онуттан быйыл бу хаамай улахан тутуу өттүгэр этэр буоллаххына Роман Михайлович Дмитриев сквера ремонунан бүтүөхтээх 202 микрорайоҥҥа уонна Эдьигээҥҥэ кини аатынан саҥа спортивнай объект спортивнай зал тутуллан бу быйыл бүтүөхтээх диэн улахан үлэбит юбилейный үлэбит түмүктэниэхтээх. Онтон күрэхтэһиибитигэр үөрэрбит диэн элбэх дойду кэллэ бу билиҥҥи санкциялар кэмнэригэр да буоллар 12 дойду кэлэн кыттыыны ылбыта сүрдээх үчүгэй диэн мин этиэхпин баҕарабын. Бүгүн бу күрэхтэһиигэ ол кэлбит дойдулар бары мэдээлгэ тиксэннэр бэйэлэрин тустууларын көрдөрөннөр сүрдээҕин биһиэхэ бу күрэхтэһиибитин киэргэттилэр диэтих баар. Онно оттон улахан күүстээх командалар кэллилэр. Иран курдук, бу Азербайджан, Монголия курдук командалар кэлэннэр бу күрэхтэһиибитин киэргэттилэр диэн. Онно оннотон тустуу таһыма уолаттар таһымнарын туох диэн этиэн этэй, онно туох сүбэ-ама тириэрдиэххин баҕараҕын? Ата биһи уолаттар бут эппитим курдук икки чемпион бар, оттон үс иһэр киирбит уолаттар элбэхтэр. Биһиги бүгүн бу Россияҕа бараары дьоннор кинилэргэ биир улахан бэлэмнэнии күрэхтэһиитэ буолла. Сотору кэминэн оттон бу эдэр ыччаттарбытыгар Россия чемпионаттара буолуоҕа. Ол оннуттан кинилэр тиийэннэр сүрдээх үчүгэйдик бэлэмнэнэннэр бэйэлэрин көрдөрүөхтэрин мин сүбэлиэхпин баҕарабын көрдөрүөхтэрин наада. Да. Я чемпион. Пояс, пояс надо. Дьэ оннуттан түһүлгэбит түмүктэннэ. Икки кыайыылаах баар уонна боруонса мэдээллэрдээхпит, үрүҥ көмүс мэдээллэрдээхпит. Быйылгы түһүлгэттэн Роман Михайлович 75 сылыгар анаммыт түһүлгэ. Онус норуоттар икки ардыларынааҕы турнирбыт түмүктэнэр. Оннуттан барҕа махталбытын тириэрдэбит биһи өйөбүл буолбут компаниябытыгар Ситка Гир ЯКТ Оннуттан көҥүл тустууну сэҥээрээччилэргэ баҕарабыт. Иннибитигэр өссө чаҕылхай кыайыылар күүтэллэр. Онон көҥүл тустууну көрүҥ, көҥүл тустууну сэргээн, уолаттарга ыалдьыҥ, Айрын YouTube каналлыын бииргэ буолуҥ.